Ma Pak Datuak Panji Alam. Yo, ambo Labai Sutan. Ya. Salam jo sambah tibo di Pak Datuak, mamintak gadang-gadang sakali gawa, baribu kali ampun. Yo, samo Sutan. Mangko Datuak Panduko Sati. Yo, lalukanlah. Ya. Salam jo sambah tibo di Pak Datuak, mamintak gadang-gadang sakali gawa, baribu kali ampun. Ya. Ma Pak Datuak Panji Alam. Yo, ambo. Sungguahpun surang jo baduo Pak Datuak nan ambo sambah, nak sarapek ganoknyo lah jo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Iyo. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Iyo. Kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak alam Minangkabau. Unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka sarugo. Iyo. Sataruihnyo kapado generasi mudo, parik paga dalam nagari. Iyo, Labai. Elok tapian dek nan mudo, elok kampuang dek nan tuo, elok nagari dek pangulu, elok musajik dek tuangku, elok rumah dek bundo kanduang. Iyo, Labai. Kacimpuang pamenan mandi, rasian pamenan elok, kok indak tasambah jo tasalami, jo maoh sajo ambo atok Pak Datuak. Samo-samo, Labai Sutan. Ma Pak Datuak Panji Alam. Ambo, Labai Sutan. Alah nan manjadi buah rundiangan di tipak badan diri ambo taradok diri Pak Datuak kini ko, iyolah, kok dicaliak wakatu lah bajalan juo, kok ari lah barembang malam pulo. Iyo. Ado nan taniaik tanasa di ati, nan takilang-kilang di mato kini Pak Datuak, iyolah nak mintak izin jo sipaik ambo ka Pak Datuak kini jo Pak Datuak Mangkuduko Sati. Ba artinyo bana, tantang acara kito Ngobrol Pintar yang bertemakan baradaik. Alah buliah ko kito mulai ko Pak Datuak? Sakitu salah sambah salam ko Pak Datuak. Lah sampai dek Pak Labai Sutan. Sakiro-kiro Pak Datuak. Kok nan sapanjang panitahan Labai Sutan, iyolah kato sabananyo nan taserak ka tangah-tangah, nan tatabuah ka muko rapek, nan talimpah tibo di ambo. Ambo sambuik jo muko janiah, ambo tarimo jo ati suci, ambo junjuang bagai mangkuto, ambo tanai bagai gumalo, tapi samantang pun baitu kini ma Pak Labai Sutan. Iyo. Tipak di badan diri ambo, duduak lai baduo jo batigo, duduak lai bacampua jo nan tuo, nak diambiak bulek sagolek picak salayang, sifat manantilah dulu Labai Sutan. Ah, basambah Pak Datuak. Dibilang alah, Labai. Iyo. Rasonyo Pak Datuak nak ka dipapanjang bana, basabalah ambo mananti. Yo, ambo sifat mangamalkan sajo. Ya, silakan Pak Datuak. Ma beliau, tuan ambo Datuak Paduko Sati. Ya. Pado Datuak sayo ambo timbokan sambah. Nan sakarang iko kini Datuak lah bak pituah Datuak juo, lah tibo pulo panyambahan dari silang nan pangka di ateh karajo nan pokok. Malah ruponyo nan manjadi panyambahan dari silang nan pangka karajo nan pokok, tumbuah nan sarupo kini di hari nan samalam nangko, iyolah dek kito ko mambaokan amanah dari pimpinan redaksi Minang TV untuak mambaokan materi topiknyo, topik ngopi, Ngobrol Pintar nan Baradat. Iya. Nah, satantang itu kini ma, Tuak Pak Datuak, lah bak pituah Pak Datuak juo, baransua karajo, baransua karajo dek bakakok, baransua rundiang dek basabuik, tipak di badan diri silang pangka. Iyo nak mintak izin dari kito nan basamo Pak Datuak, mintak dipaiyoan dulu sabanta. Lah sampai di Mak Datuak. Dibilang alah Pak Datuak. Ah, di tantangan parsambahan Mak Datuak nantun, itulah kato sabananyo. Iyo. Tapi kito di alam Minangkabau, anak manuruik suku ibu, pucuak pimpinan niniak mamak, mamak barajo ka pangulu. Iyo. Pangulu barajo ka mupakat, mupakat barajo ka nan bana, bana badiri sandirinyo. Iyo. Ma kato surang babulati, kato basamo bapaiyokan, mananti Mak Datuak sakutiko sarago ambo, kato baiyo ambo lai baduo batigo pulo ma Mak Datuak. Iyo. Lah sampai dek Datuak Paduko Sati. Bak bilang sangko itulah. Kok sapanjang panitahan Datuak Tulang Sati, iyolah kato sabananyo, kato iyo batarimo, kato nan tidak, kato mati, kato nan untuak dibicarokan nan bak samalam ko kini. Iyo. Tantang pintak jo pinto dari tantang silang nan pangka karajo nan pokok, lai ka dipaiyo, dipatidokan, dipaukua, pajangkokan, ka itu bana panyambahan. Bana. Iyo pulo kato Pak Datuak Samajo Sati, tipak di badan diri ambo, bapakai juo sifat nan tido, artinyo bana, sudio sugiro Datuak Sati pakai, sifat mananti kami pakai. Lah sampai di Mak Datuak. Dibilang alah. Ha, baliau Datuak, Datuak Panji Alam. Panji Alam. Nan ka dikumbalikan kapado Panji Alam, alah nan jadi buah Panji Alam, kato Panji Alam. Ma ari sahari dipatigo, malam samalam diparampek, kato malin, kato hakiki, kato pangulu, kato basipek. Malangkah di pangka karih, bamain di ujuang padang, kok turun rajo bapangiriang, turun si bonsu jo si kambang, mamakai raso jo pareso. Iyo. Lareh nan bajanjang naiak, iyolah lareh Budi Caniago, kaduo lareh Koto Piliang. Ma nan babarih nan ka kito paek, nan baukua nan ka kito kabuang. Kok salah sapucuak jan diganti, kok salah saurek jan dikalikan, baitu? Iyo, salah baik. Alah ambo ambiak paiyo pitidokan jo Datuak kito nan tuo, apolah kato baliau kabake ambo, ambo manyampaikan kabake Datuak. Ama jokok sagadang-gadang kapa bak kato nangkodo, sarami-rami alek bak kato sipangka, elok alek dek sarajo janang. Ama sakadar itu pituahnyo Datuak Panjalan. Lah sampai dek Datuak Paduko Sati. Bak bilang sanggo itu malah dulu. Nah, sakato-kato lah tawalak, nan jadi walaknyo kato, di Datuak juo nan ka sambah tibo, pusako kato ulang baulang, pusako sambah timpo batimpo. Iyo. Nan sapanjang iko kini tipak dipantak pinto dari silang nan pangka karajo pakok, nan bak pituah Pak Datuak Pak Tajudo. Iyo. Bak tuo-tuo baupiah, silodang jatuah kudian. Ya, dibaok sajo ka nan tuo, dipalalu dek Datuak Majo Sati ka sipangka. Iyo, batunyo, Tak. Manyambuang lah. Ya. Malah Palabeh Sutan. Iyo, Pak Datuak Panjalan. Adapun kato lah tawalak manjadi walaknyo kato, Datuak Sutan sipaik mananti, kami sipaik paiyo, alah dipaiyo, dipatidokan, alah dipauko, dipajakokan, kok panjang alah barueh, kok kotak alah babuku. Kok picak lah buliah dilayangkan, kok bulek lah buliah digolekkan, nan satantang pintak jo pinto Pak Labeh Sutan tadi. Dek tinggi talambek jatuah, dek jauah talambek tibo, bukiknyo tinggi, ngarainyo bedo, sulik jo senjang malangkahkannyo. Langkah salangkah lah jadi duo, kato sapatah lah jadi matan, dek mangawik sabi gawang, dek maawai sabi raso, abihlah taluak nan baliku, lah dilipuik tanjuang jo pulau, dek mancari kato nan sapatah. Lembak nan daripado itu, tantang pintak pinto Pak Labeh Sutan tadi, lah kami paiyo patidokan, lah kami paukua pajangkokan, nan satantang itu, lah sado iko izin dari ambo, Pak Labeh Sutan, dipalalu sajo ka nan banyak. Sakian sajo sambah dari ambo. Nah, lah sampai Pak Datuak. Dibilanglah Pak Labeh Sutan. Sapanjang panitahan Pak Datuak nan ka tangah tadi lah rancak suaro didanga, lah elok rupo diliek. Iyo. Baartinyo bana kok tabangnyo ka langik lah jadi bintang, taserak di bumi lah jadi bijo, jatuah ka lauik jadi ikan. Baitu bana kasayahnyo. Iyo. Bana nan basampaikan. Iyo, Labai. Ma Pak Datuak. Ambo Pak Labai. Pakai Pak Datuak jo sambah ditibokan. Manitah Pak Labai. Kok manyimak ambo dari pangka sampai ka ujuang, dari awal sampai ka akia. Iyo. Baartinyo tasembak pulo di Pak Datuak tadi. Jalan jauah baliku-liku. Iyo. Paiyo patidokan jo kunyi mamak nan duduak di tangah rumah nangko. Batua Pak Labai. Artinyo alhamdulillah, manyimak ambo bananyo Pak Datuak, gabak di ulu tando ka ujan, cawang di langik tando ka paneh. Bana Pak Labai. Aran nampaknyo di ambo rasonyo kini kok pintak lai bari kandak lai palakukan, baitu bana Pak Datuak? Iyo, insyaallah Pak Labai. Ma Pak Datuak Panjalan. Iyo, ambo Pak Labai. Kalau lah baitu Pak Datuak, lah dalam adaik lingka pusako namonyo, kok kito antikan parundiangan kito, dek izin lai sipaik lah babari, kito sapo panyapo pamirsa kito, baa kiro Pak Datuak? Iyo, insyaallah Pak Labai, dipalalu sajo. Oh, palalu Pak Datuak, ah? Iyo. Buliah galak tu. Kau tahu, tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pemirsa Suara Minang TV di mana sajo berado, alhamdulillah rabbil alamin. Puji syukur sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, alhamdulillah, di hari ko, Isnin, 16 Januari di warsa 2022, kito batamu baliak di acara Ngopi Ngobrol Pintar yang bertemakan Baradaik di channel kesayangan kito, Suaro Minang TV, suaronyo urang awak. Salawat beriringan salam untuk arwahnya Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak lupa pulo kita sampaikan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pemirsa, tanpa taraso ya Pak Datuak, lah 16 hari kito di bulan Januari Pak Datuak ya. Iya. Iyalah. Berarti bakurang pulo usia kito. Iya. Jatah usia kito Pak Datuak ya. Ya. Bakurang, ya. Bakurang, ya. Walaupun begitu, pemirsa, kami seluruh kru SMTV basarato tamu spesial kito malam hari kini, Bapak I Datuak Panduko Sati, yang kebetulan beliau adalah juga seorang pakar adat, ya, di Kabupaten Solok, ya, Pak Datuak? Iya, iya, ya, iya. Alhamdulillah, beliau hadir bersama kito, yang didampingi oleh narasumber utama kito, Bapak RS Datuak Panji Alam. Tiada lain, tiada bukan, kami hadirkan beliau di siko adalah untuk memberikan edukasi, arahan terhadap anak kamanakan kami, baik yang ado di ranah maupun di parantauan. Iyo itu, Pak Datuak. Iyo, Pak Datuak. Pemirsa, urang Padang maanjik banang, dianjik lalu diparampek, parampek lalu dipatiko. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, singkek sakiro ka paguno. Untuk itu pemirsa, tanpa berlama-lama, terakhir kami berharap, mudah-mudahan pemirsa setia kami di SMTV selalu menonton, me-like, subscribe, dan membagikan Sahinggonyo nanti sakironyo ado dunsanak kito yang ndak sempat manonton tayangan malam kini ko, di saat waktu senggang, mereka bisa menyaksikan untuk menambah ilmu pengetahuan mereka. Mari pemirsa, kita langsung tamui mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Datuak Panji Alam. Waalaikumsalam, Pak Labai. Iya, apa kabar, Pak Datuak? Alhamdulillah, Pak Labai lah sehat. Alhamdulillah, lah iya, subhanallah. Baiklah, Pak Datuak Panji Alam, yo, malam kini kito biasonyo baduo, Pak Datuak. Yo, kini kito lah ado lah ado urang tuo kito. Sudah kito dari Kampuang Limo. Dari Solok, dari Solok, Pak Datuak, ya. Seperti biaso, Pak Datuak. Yo, Pak Labai. Pak Datuak sapolah pemirsa kito dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mamohonkan sambah ambo kapado sagalo panghulu-panghulu, mohonkan titah ambo kapado sagalo tuanku-tuanku. Tabik jo kato di ambo, dek karano kato mufakat, mangko mamintak maaflah ambo kapado sagalo niniak mamak ambo nan tuo-tuo, kapado rajo nan sadaulat, ka panghulu nan sahukum, ka malin nan saugamo, ka tuanku nan sakitab, ka dubalang nan sapusako, ka urang banyak nan salarangan. Pakiah pakah dalam jurai musajik, tampek alim ulama mangaji fukihi, suluah nan bacahayo-cahayo, palito nan amat tarang, tasabiah dibilang-bilang, Quran dibaco-baco, sambah tahamid dan tamajid lai manghatap di malam nan sari malam nangko, di hari nan sari kini. Insya Allah, kami batigo kini ko kapado anak kamanakan ambo yang ado di Batam maupun yang ado di luar Kota Batam, di mana sajo barado, kito malam kini akan mancubo untuk mambahas tantang pasambahan adat dan mamaknainyo. Tapi sabalum kito bahas itu saketek, satantang pasambahan adat tadi, seperti lah disampaikan oleh host kito, bahaso di malam nan malam kini kito ado tamu spesial, ya, tamu khusus kito langsung dari Solok datang. Ya. Beliau Kakanda I Datuak Paduko Sati. Tapi sabalum itu, dunsanak ambo atau anak kamanakan ambo yang ado di Batam, satantang pasambahan adat, kalau di dalam pelajaran adat yang sudah kito bahas di maso pertemuan yang lalu-lalu, itu masuk ke dalam adat nan kaampek di dalam adat nan ampek. Apo nan disabuik dengan adat nan ampek, itulah nan disabuik adat istiadat. Adat istiadat itu adalah kebiasaan yang terbiasa. Itu kalau di bahasa Indonesia kan. Sebab adat istiadat itu istilahnya dari bahasa Arab. Nah, pasambahan adat itu merupakan kelompok kepado adat istiadat di mano itu menjadi sumarak nagari. Ya, itu. Iya, iya. Sumarak nagari. Nah, dek karano inyo terbiasa di masing-masing nagari, itu sedikit ada perbedaan-perbedaan. Iya. Baik itu untuk tata cara, siapa orang yang membaca, kemudian bentuk dan langgamnya masing-masing, itu ada perbedaan-perbedaan. Iya. Tetapi secara umum, nah, secara umum bisa kita sampaikan, petatah petitih ini itu merupakan karunia untuk orang-orang tertentu. Iya. Iya. Sebab beliau harus menghafal, iya, harus mengingek, harus tinggi antenanyo. Iya, iya, iya. Iya. Sebab urang-urang nan manyampaikan pidato adat ko, nyo dak balangsung-langsung mangecek, babayang, bakato kieh. Nah, itu, Tuan. Iya. Jadi, harus ado semacam pengenalan di dalam batinnyo terhadap setiap runtaian kata, rangkaian kalimat yang disampaikan. Iya. Walaupun secara umum itu pado prinsipnyo hampir samo, tetapi di dalam penyampaian tentu saja berbeda-beda. Iya. Nah, untuk pasambahan adat iko sendiri, kalau di dalam pelajaran ambo, Tuan, iya, itu dibagi menjadi ampek kelompok. Iya. Ampek grup yang pertamo. Nan pertamo tu disabuik kapalo sambah. Iya, kapalo sambah. Kapalo sambah tu misalnyo, manolah Datuak. Iya. Iya. Tu contoh. Contoh. Yang singkeknyo. Iya. Tapi ado juo nan panjang. Nan panjang tu contohnyo, dek pitata, dek petiti segala macam, beko nyo baru terakhir, malah Datuak. Malah Datuak, iya. Tapi itu disabuik kapalo. Kapalo sambah. Iya. Kemudian ado nan disabuik dengan bungo. Bungo. Nah, bungo ini bermacam-macam, ado nan batiang, ado yang batunggang-tunggang. Iya. Nah, tetapi itu akan sangat-sangat bergantung kepada dari setiap daerah masing-masing. Iya. Nah, kalau nan panjang itu disabuik batang pasambahan. Batang pasambahan. Batang pasambahan. Batang pasambahan. Kemudian masuklah inyo ke bungo. Iya. Setelah ke bungo atau batang tadi, barulah nyo masuk ke isi. Isi. Nah, isi itu biasonyo itulah kesimpulan dari semua yang disampaikan dari awal hingga akhir. Apakah itu manyuruah urang makan siriah, apakah itu manyuruah urang makan nasi, atau maminta izin ka manyampaikan rundingan, atau maminta izin ka manganangahkan piriang juadah sagalo macam, atau jamba, atau inyo ka minta izin untuak manyampaikan pitaruah, atau inyo ka mambaleh pitaruah. Bahkan di kuburan pun urang Minangkabau bapitah patitih. Pasambahan, ya, Ah, di kuburan pun. Ah, batagak gala, atau mungkin kalau yang meninggal kebetulan bagala. Kalau ndak bagala, tentu minta doa selamat sajo. Minta maaf kerilahan. Dan di dalam beberapa catatan yang pernah ambo baco, tidak hanya di kuburan ternyata. Sebelum berperang pun, orang Minangkabau pun pakai patatah patitih. Luar biasa, betul. Kito stop dulu, Pak Datuak. Alun lai. Alun lai. Kito kesempatan maju, Pak. Oke, silakan, silakan. Silakan, silakan. Ya. Silakan perkenalkan diri, Pak Datuak. Sapo pemirsa kito? Kenalkan kito. Kito santai, Pak Datuak. Ah, jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nan ambo datang sajak dari Solok, nagari Kabupaten Solok, kampuang keteknyo Guguak. Ah, Guguak. Jadi, ambo sandiri banamo Iyar, bagala Datuak Panduko Sati. Ah, jadi itulah nan apo, ambo itu caro ciri-ciri khas ambo dari kampuang. Ah, di nan ka disampaian di siko, di acara iko ko, ado lah persambahan mo nan ka disambahan di siko. Nah, di nan bunyi persambahan, baciko bunyi yo nga persambahannyo nan ka disampaian, ma dek lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain padang, lain belalang. Ah, di nan caro buninyo nan dari Guguak, nan ambo palajari, beko buninyo. Maaf dimintak ka nan banyak, niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, alim ulama jo tuangku. Cadiak pandai pagaran kokoh, dubalang jo ampang limo, manti pagawai adat nan mudo arih budiman, bundo kanduang samo di dalam. Manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, jokok malompek ba situmpu, mancancang bari baandasan. Di Datuak tibonyo sambah sakali, sapatah rundiang nan lalu, saujuak sambah jo simpuah, sabarek bungka nan piawai. Nan raco luruh main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Apolah nan ka diparsambahkan ka Mak Datuak, iyolah nan bak pituah Mak Datuak juo. Salorong mangali lambah, mamakai baju biludu gandun, jokok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai dipapa, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang dicurai, dipapa sitambo lamo, satitiak bapantang ilang, sabarih bapantang lupo. Kok ilang coriang di batu, tulisan limbago tingga juo. Takalo maso dahulu, di musin maso saisuak, Nabi Adan awa partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mangko tajadi di tanah kuniang, taanta ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Kurisi batabu intan nan podi, parmato intan biduri, baleh jo kain suto, suto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari dalam sarugo salapan pangkek. Daulat Sutan Zulkarnaini, anak Zis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Mangko batiuplah angin sidolak-dolai, sarato rabab jo kucapi, sarato gandang jo sarunai, sagalo buni-bunian dalam sarugo. Takambang payuang ubah-ubah, tando alamat basuko ati, kawin jo anak Rajo Ruhun. Dek anta takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapek lai anak tigo urang laki-laki. Maharajo Alif, Maharajo Depang, Maharajo Dirajo. Nan banamo Maharajo Alif bakuaso ka banua Ruhun. Maharajo Depang bakuaso ka banua Cino. Maharajo Dirajo baru ka Pulau Paco Ameh nangko. Pihak di Sutan Maharajo Dirajo, taniaik di dalam ati, tacinto dalam kiro-kiro, balayie lah inyo maso itu di ateh dandang nan sabuah. Sarato jo urang nan banyak, cukuik nan tuo cadiak pandai, sarato Datuak Suri Dirajo. Nan datang dari nagari basa, ikuik jo Puti Indo Jati, dek lamo dandang balayie di dalam lauik, barulah tampak lai api takijok-kijok di ateh poncak Langapuri gunuang suatu maso itu. Tadampa dandang di sanan, iyo di poncak gunuang barapi. Di mano titiak palito di baliak telong nan batali, tarang bulan bamego-mego, cahayo manyambua ka tangah padang. Dari mano asa niniak kito? Dari nagari Ruhun Jani, taruih ka Galundi nan baselok, iyo ka Pariangan Padang Panjang. Sirawik bari baulu, diasah mangkok bamato, lautan sajo dahulunyo, barulah ado Pulau Paco. Ma nan parsambahan, sakian itu bunyi parsambahan. Parsambahan luar biasa. Itu parsambahan. Iya. Baik, kalau menarik sekali, Pak Datuak, ya. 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 Itu pidato rajo. Pidato rajo, Pak Datuak. Pegang, Pak Datuak. Itu, ya. Kalau parsambahannya itu. Ya, itu untuk tagak gala, itu baco, kan? Baco, ya. Baiklah, pemirsa, itulah beliau-beliau kito lah memperkenalkan diri. Yang pertama beliau, Pak I Datuak Panduko Sati, iya, berasal dari Solok. Suku apa, Pak? Caniago. Suku Caniago, ya. Caniago. Suku Caniago, ya, subhanallah. Kalau beliau ko suku beliau Piliang. Piliang. Oh, Piliang. Piliang. Kalau Piliang ko, kalau caro dini, Tanjuang. Tanjuang. Tanjuang, ya. Orang-orang pilihan, Pak. Orang pilihan, ya, pilihan. Subhanallah. Ya, kalau Tanjuang kan pilihan. Ya. Baik, Pak Datuak. Kito simpan dulu pertanyaan ambo, dari ambo, nanti kito sapo dulu pemirsa kito. Nah. Kota Pak Datuak, ya. Ya, boleh, Pak Labai. Baiklah, pemirsa, alhamdulillah, status ataupun komen-komen dari dunsanak ambo lah banyak. Mari kito bacokan ciek-ciek. Bismillahirrahmanirrahim, Pak Sudirman Koto. Pokoknyo mantap bana, Suaro Minang TV. Suaro awak rancak bana. Subhanallah. Terima kasih, Pak Sudirman Koto. Ko sengajo kito hadirkan duo pakar adat. Kemudian, Pak Sudirman Koto, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ambo dari Punggur, manyimak Mak Datuak." Alhamdulillah. Dari Punggur, Pak. Punggur tu arah ka pelabuhan arah ka Tanjung Pinang, Pak Datuak. Tanjung Pinang. Bu Des Manis, luar biasa narasumber kito. Sukses terus SMTV dan sehat untuk Pak Os dan narasumber kito. Terima kasih, Bu Des. Alhamdulillah. Jan lupo bintang, Bu Des. Pak Fitroh Abdul Malik, Pak Doktor iko, Pak, dari Silungkang. Dari Silungkang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Silungkang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Doktor. Mudah-mudahan sehat selalu. Salam untuk keluarga. Pak Safril Bahar, sedang menonton beliau. Alhamdulillah. Ko Pak Os kito ko, Pak Datuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak Datuak ambo, yang semalam, Pak Safril Bahar. Iya, iya. Kemudian Pak Rizaldi Caniago sedang menonton. Sedang menonton. Bu Nur Hayati, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bu Nur Hayati. Batu Aji hadir, Pak Os, sabana mantap, Suaro Minang TV. Suaronyo urang awak. Terima kasih, Bu Nur. Ini penggemar barat kito, Pak. Iya, iya, iya. Ngefan bana. Oke. Baru sakitu dulu, Pak Datuak. Iya. Tapi nampaknyo awal-awal tadi lah banyak ko. Cuma nanti kito bisa jawab secara itu, Pak. Secara offline lah. Offline. Iya. Oke. Baiklah, kita lanjutkan, pemirsa. Pak Datuak Panji Alam. Iya, ambo, Pak Labai. Ya. Berbicara masalah persambahan, tadi Pak Datuak lah sampaikan juo. Iya. Artinya, adalah dialog antaro tuan rumah atau si pangka, jo alek nan tibo tu, Pak, ya. Iya. Ya. Bagaimana caronyo terhormat gitu, Pak, ya. Artinya bagi kito urang Minang, pasambahan ko ndak asing lagi bagi kito. Ndak asing, iya. Ya, ndak asing lagi. Jadi, Pak Datuak, untuk memberikan edukasi kepada anak kamanakan kito, mohon pencerahan Pak Datuak. Apokah fungsi dari pasambahan iko yang dilakukan oleh angku niniak mamak kito, Pak Datuak? Silakan. Sebelum kita masuk ke fungsi, kita tadi lah sampaikan tentang apa itu uraian di dalam pidato adat. Nah, nah, kini kita masuk ke jenis lai. Jenis, boleh. Silakan, Pak Datuak. Dalam nan sapangatahuan ambo ko, Tuan. Iya. Iya. Jenisnyo itu, ado juo urang manyabuik itu bapidato. Iya, bapidato, ya. Ado juo urang manyabuik bapasambahan. Bapasambahan, ya. Ado juo urang manyabuik balua. Balua. Ado manyabuik alua pasambahan. Alua. Iya. Nah, tetapi kalau yang di dalam ambo pelajari, itu pada prinsipnyo ado duo garis besarnyo. Iya. Pertamo urang bapidato, nan kaduo urang balua. Iya. Nah, kalau nan di Solok tadi itu urang nan manyampaikan, apa namonyo, uraian daripado, apo namonyo, uraian daripado sejarah tadi, itu sampai bapidato. Pidato adat namonyo. Pidato adat. Nah, tapi kalau urang nan baalua, umumnyo tu sedikit modelnyo ado bapantun-pantun. Ah, bapantun. Iya. Bapantun-pantun AA BB atau AB AB. Itu banyak. Misalnyo, tanamlah siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Iya. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, tariaklah rokok pamenan tangan. Iya. Ah, tu kelompok kapado alua. Iya. Tapi di awalnyo itu memang kadang-kadang ado juo urang bapidato. Iya. Nah, gabungan daripado keduonyo itu biaso sajo dipakai. Nah, kemudian Pak Labai tadi batanyo. Iya. Ah, tapi kok kita tanyo juo ka Tuan Datuak Sati nah. Iya. Nah, fungsinyo itu apo? Nan pasti itu fungsinyo adalah pola dan bentuk komunikasi menurut adat Minangkabau. Iya. Jadi, menyampaikan permintaan atau mengabulkan permintaan melalui bahasa langgam, baalua atau bapidato, atau baalua bapasambahan. Iya. Nah, kelompok yang seperti iko itu biaso di dalam adat Minangkabau. Bahkan di dalam beberapa nagari itu menjadi hal yang sudah biasa dan lazim digunakan. Iya. Tidak hanya di kalangan alek urang laki-laki, tapi ado juga di alek perempuan. Iya. Kalau di Solok, ambo pernah caliak, Pak, Tuan, itu ado padusi yang pandai juo. Iya, pandai. Tapi biasonyo itu pada saat anak daro marapulai ka datang. Iya. Hanyo sawik manyawik, jawek bajawek. Iya. Nah, kalau di daerah Luhak Limo Puluah Kota itu tidak hanya sebatas kepada anak daro ka naik ke rumah. Iya. Tapi pada saat pasambahan itu ka makan, itu ibu-ibu tu atau bundo kanduang tu biaso melakukan hal seperti itu. Iya, iya, betul. Nah, jadi itu kembali lagi kepada kebiasaan daripada masing-masing. Nah, fungsinyo itulah pasti, itu adalah untuk pola komunikasi. Pola komunikasi. Pola komunikasi, fungsinyo, yo. Iya. Nah, cuma yang jadi persoalan itu adalah di dalam regenerasi, sehingga bahasa langgam yang menjadi pola komunikasi nenek moyang kita di zaman dahulu, itu sedikit demi sedikit mulai tergerus oleh zaman. Iya. Nah, itu saja mungkin dari ambo. Iya. Kita tanyo ke Tuan Paduka Sati. Ah, terima kasih. Luar biasa. Kan lama Pak Datuak, ya. Iya. Baik, Pak Datuak Panduko. Iya. Ya, alhamdulillah. Oh, luar biasa. Jadi, cucua papahan Bapak tadi, bapidato atau pasambahan tadi. Pasambahan, ya. Iya. Itu dalam bentuk dikhususkan untuk kondisi baa itu, Pak Datuak? Ah, nan persambahan ko bisa nyo pakai duo jurusan. Iya. Nan persambahan untuk batagak gala, Iya. itu jo persambahannyo. Itu yang tadi itu jo. Yang tadi jo persambahannyo. Iya. Jadi kalau nan untuk baralek, di alek kenduri, itu jo persambahannyo. Itu jo persambahan. Jadi kama ka diadoknyo bisa mancakup, oh, misalnyo ka batagak gala awak lai. Iya. Ah, tu misalnyo pakawinan bakakumayan. Ah, bisa jo sinan dari siko jo naiak. Iya. Ah, buninyo persambahan untuk bakakumayan tu untuk pangantin. Ah, itu caro buninyo kan baitu ah. Iya. Takalo kumayan ka dibaka, dibaka kumayan putiah, asok mandulang ka udaro. Iya. Tacangang anak bidodari, disangko ari ka kiamat, kironyo urang mamasang kaua. Iya. Kaua talapa pado Allah, mamohon sako katurunan. Kandak buliah pinto balaku, dapek leh anak perempuan. Mangko tapohon leh utang di ayah jo bundonyo. Utang nan limo palakaro. Ya. Nan partamo mambawa turun mandi, nan kaduo kekah, nan katigo sunek rasu, Ya. nan kaampek manyarahkan ka surau jo sikola, nan kalimo masuamikannyo. Ya. Ha, sajak sahari lahia ka dunia, lah dietong-etong kan ari, lah dibilang-bilangkan taun. Kini lah barumua 20 taun labiah dan kurang. Utang nan ampek ma lah babayia, tingga ciek kini baru dilansaikan. Jokok badan inyo iyolah gadang-gadang dek dagiang sarato jo lamak, kok inyo iyolah tinggi-tinggi dek rueh sarato jo buku. Tapi aka kurang, pandapek balun, batanak manggulai balun kameh, manjaik manirawang balun tahu. Iya. Barakat saba bundo kanduang, kok untuang basiang balambuik tanam, baurek baaka tunggang, babatang badahan gadang, barantiang badaun rimbun, babuah babungo kambang, ka bakeh inggok buruang tabang. Nan bak puntiang lakek ka ulu, lilin imbalau parakeknyo, indak mungkin ka tangga lai, antah kok garak dari Allah. Kok basuo daun jo sadah, sarai di bawah rumpun lado, kok basuo asuang jo siasah, usah ka carai ranggang tido. Iya, iya. Bak Aden jo Siti Hawa, Iya. nan bak Yusuf jo Sulekha, Iya. nan bak Muhammad jo Khadijah. Ah, itulah pintak pinto kito, barakat mohon pado Allah. Ah, itu bunyi persambahan. Sampai kini persambahan kalau untuk awak. Ah, itu untuk minta doa. Oh, untuk minta doa, ya. Itu kalau tu, ya. Iyolah, Pak Datuak, luar biasa. Iya, iya. Sebentar, Pak Datuak. Ah, ya. Kalau Pak Datuak Panjala mangatokan tadi, ado pambukaan, Ado batang, ado bungo, Pak Datuak, ado bungo, ya. Itu tadi bungo, mungkin nan alun disabuik oleh beliau tadi kan, mungkin di awak sedang memberikan contoh lah. Iya. Jadi kapalo ndak masuak. Jadi langsung ke bungo jo batang. Ah, bungo jo batang. Bacaritolah soal dari sejarah anak ko tadi, mulai dari ketek, digadangkan, utang urang gaek, iya. Kemudian apolah inyo penampilan nan kaampek, iya, penampilan terakhir. Iya. Nan terakhir apo, mencari suami. Menantinyo, suami, betul. Menantu. Iya. Disabuiklah anak ko, ya, istilahnyo tu, dek ketek turun mandi, gadang tikah. Iya. Itu kan kewajiban awak. Itu kewajiban laki-laki, Pak Datuak. Iya, subhanallah. Itulah dapek inyo, iya, minta dibacokan doa. Baca doa. Iyalah. Supayo anak ko seperti Adam dengan Iya, Adam. Hawa, betul. Yusuf dengan Zulaikha. Yusuf, Zulaikha. Allahumma alifna wa alafta baina, betul. Jadi, di mana tarik, ialah bak ambalau. Subhanallah. Iya, kalau, iya, kalau itu putuih jo, dia siasek, itulah kehendak Allah. Iya, subhanallah. Kan awak ndak lapeh dari sinan. Betul, betul, luar biasa. Pacik taruih, Pak. Iya. Apak jo baliak moges. Spesial. Baik, Pak Datuak Paduko. Ya. Kalau Pak Datuak Panjalang mangatokan tadi, orang yang menguasai apo ko, Pak Datuak, pasambahan ko? Iya, iya. Iyo, antenanyo agak parabola saketek ko. Iya, iya, iya. Tinggi, ya, agak tinggi, tinggi, iya, kan? Iya, iya. Pertanyaan kepada Datuak Paduko Sati. Umua bara Apak baraja pasambahan ko, Pak Datuak? Kalau umua ko baraja ko, ko kalau dicarito nan iko ko. Iyo, Pak Datuak. Bayo tu tapaso bacarito nan kini. Iyolah, betul. Bia sanang ati pandanga kito, Pak Datuak. Pandanga kito nan kini ko. Nan awak nan ka diuraian kalau caro di kampuang. Iya. Ko caro di kampuang. Nan awak ko urang miskin. Iyo, Pak Datuak. Miskin no bitu, nan dak ado lah apo-apo. Anan anak kamanakan nan biri-birian awak rancak-rancak, kayo-kayo, coga-coga. Iya. Jadi kan itu apo istilah mangko awak sampai baguru ko. Iyalah, Pak Datuak. Iya, kan mulai sajak dari sinan. Iya. Tapi kalau di kampuang, istilah awak baguru pai ka galanggang tu, tapi kalau talabiah ko awak baburuik, bansek, kan jauah-jauah se di lakang-lakang. Nyak nan coga-coga lah ka muko nan cadiak-cadiak. Iya. Di nan awak jua urang ko dilawan. Iyolah. Jua dunia urang di pun. Iya, betul. Di baguru lah, datah patitih ko. Iya, Pak Datuak. Baguru datah patitih ko. Paliang-paliang awak baguru, ma yo awak dek nayo ado nan ka dicintoi dek itu, baru 15 tahun jo kini baru. Oh, subhanallah, 15 tahun. 15 tahun jo kini baru. Iyolah, iyo, iyo. Dak jak kito-kito. Tapi iyo dek itu, awak dek ado nan dicintoi, lah pai awak ka nan rami lah. Iyo jauah tasisih awak dek nan labiah. Jadi kalau awak lah baraja mode iko ko, iya, di paguno awak di nan rami jadi ado urang. Betul. Iya. Misalnya batigo awak bajalan dek kini ka pai mancigok alek urang, iya, atau ka pai mancigok urang mati, kan itu ka caro di kampuang. Iya. Betul, betul. Jadi di beko tibo di nan rami tu, awak den nyo jalang dek urang, nyo salam, tolong Pak Datuak. Tolong dikubua. Kalau kan pidato dikubua, iya, kalau pai baralek, di awak lah tukang pidato dikubua ni. Iya. Di tukang doh. Ujuang jari sambungan lidah. Ujuang jari. Ayo ke tu, ando nan palus sajo tu. Iko memang jabatan terhormat. Terhormat. Iya, betul. Profesi terhormat. Kalau di pemerintahan, juru bicara. Juru bicara. Betul. Kalau istilah apa nah di kampuang ko, wartawan kampuang den. Den tukang panyampai-nyampai nah carito urang den kan. Iyolah, Pak Datuak. Jadi betul kata Allah, Pak, bahwasanya Allah itu akan meninggikan derajat orang yang punya ilmu. Perlu ilmu, ya. Betul. Subhanallah. Contohlah, mohon maaf, Pak Datuak. Kalau kito di kampuang, mohon maaf, kalau orang-orang biaso sajo talambek naiak, iya, apo kato urang nan dahulu, "Silakan duduak situ," kan. Tapi kalau bagala labai saketek, datuak saketek, "Ka ateh labai duduak," ka ateh labai. Ka ateh angku datuak duduak. Nah, betul. Itu logika ni, Pak Datuak. Tu nan mode itu tu, misalnyo, dak bisa diaragoi jo pitih. Betul. Nan perasaan kan tu nan bisa dak, oh, misalnyo pitih banyak. Iya. Ko baoto ba di bawahnyo dak nyo bawa naiak deh. Iya, subhanallah. Kalau caro di kampuang. Tapi kalau awak dekat itu pandai bacikor, ka ujuangnyo duduak ni, kawan. Iya. Itu. Baik, Pak Datuak. Ciek lai, Pak Datuak. Baik sekali. Sorry, Pak Datuak, ya. Iya. Iya. 15 tahun adolah wakatu nan paliang pendek, ambo raso. Iya, pendek, pendek, ya, pendek. Tapi manfaatnyo mungkin lah banyak, Pak Datuak, ya. Manfaat, ya. Ambo raso, Pak Datuak, kalau nagari di Sumatera Barat lah takuliliangi, Pak Datuak. Takuliliangi, dia ulah. Kama paliang jauah, Pak, jadi juru bicaro untuk mampasatukan garam di lauik, Asam di Darek, batamu di Balango, untuak anak kamanakan kito. Sampai kama, Pak Datuak? Sampai kalau manjapuik marapulai, maanta marapulai, pai manjapuik marapulai, pai ka pai Baretong tu misalnyo, ka Pasaman Barat, ka Pasaman Timur, lah ditampuah sinan. Lah ditampuah tu, Pak Datuak. Tapi nan basobok, nan pandai lo bapidato, nan model iko di Pasaman Barat. Yo santiang lah urang sinan. Pasaman Barat. Pasaman Barat, yo. Iyo, iyo. Yo pandai kalau di Pasaman Barat tu, mah yo pandai. Oh, iyo. Ka Agam lah pernah, Pak, tibo? Ka Agam, kalau ka Agam lah pai ka Jalatang Kamang mandi angin tu, lah aia mandi awak kini. Oh, subhanallah. Kalau ka bagian daerah Kaniak, ka pasisia, ka Silido Kaciak, ka Silido Gadang, sampai, tu lah ditampuah kini. Jadi, beko lah tumbuah bapidato takah kini tu lah. Alai ado buku rumah Datuak. Baitu kecek awak nak baraja. Kecek awak buku, kalau dak ado buku, di ma awak ka dapek? Iyolah, buku masih ado. Iyo, iyo. Jadi, iyolah. Kalau ka Tanah Data? Ka Tanah Data lah pai kin. Ko kaji di Tanah Data. Kan ambo baco saketek kan, bara. Silakan, silakan, Datuak. Tasabuik ranah Minangkabau tigo luak, rang katokan Tanah Data jo Luak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Luak Tanah Data babatu bungo satangkai, basungai bakayu tarok, bakampuang di baliak labuah, banamo Sidusun Tuo. Balimo kaum di sinan. Limo kaum 12 koto, sambilan koto di dalam, 12 koto di lua. Batabek basawah tangah, sawah gadang satampang banih, makanan urang tigo luak. Ujuang labuah Tanjuang Sungayang, bapintu ka Sungai Pantai, bajanjang ka Koto Rajo. Tigo pulo tanjuang nan tasabuik. Partamo Tanjuang Barulak, kaduo Tanjuang Sungayang, katigo Tanjuang Alam, babungo satangkai, badaulat yang dipartuanan. Baru Alam Gunuang Pasisia, nan sainggo pintu Rajo Ilia, badatuak mudiak batuan. Tuan Kadi di Padang Gantiang, Tuan Gadang di Batipuah, Tuan Indomo di Saruaso, Angku Titah di Sungai Tarab, Rajo Basa di Pagaruyuang. Ado pepatah mangatokan, colok merahnyo kain saruang, pakaian anak mudo-mudo, kiriman dari Bangkaulu. Kok sipaik rajo Pagaruyuang, di rantau manjadi rajo, tibo di luak manjadi pangulu. Macam tu. Subhanallah. Iyo, iyo. Macam tu. Kalau untuk itu tu. Insyaallah. Insyaallah, Pak Datuak. Jadi, juru bicara, itu yang hebat pasambahan tu. Dapek lawan nampak di Pasaman Barat, yo. Iyo, di sinan nan lai agak baco apo, baco sambah agak raso garan sinan. Agak raso garan. Panjang. Iyolah, iyo. Pasaman Barat. Tapi lai ndak tadeda apak tu kan? Ndak, masih tagak, ndak. Luar biasa. Ndak. Iyo. Kalau bagian ka Lintau, lah acok kali yo den pai. Subhanallah. Ka Lintau, pai manjapuik marapulai, pambuek etong nan ka nikah, kamanakan, lah pai awak kini. Iyo, ka Lintau. Iyo, iyo. Nah, tarimo kasih, Pak Datuak. Kito agiah pulo corong. Subhanallah. Pak Datuak Panji Alam. Yo, lah baik. Apa yang beliau sampaikan sebagai pasambahan tadi, Pak Datuak, beliau menggambarkan tentang kewajiban dari orang tua terhadap anak. Betul. Ya, terhadap padusi tipenya tu, Pak, ya. Betul. Iya. Iya. Padusi. Mungkin Pak Datuak bisa menggambarkan kepada pemirsa kita, kenapa khusus anak padusi? Bagaimana dengan anak laki-laki? Ado. Jadi silakan, giko. Pak. Ya. Jadi, ado yang untuk anak laki-laki, ado nan untuk anak padusi, ado juo. Kalau nan untuk anak laki-laki, haluan di anak si laki-laki. Iya. Aguang bunian dapek dek kato, dek keh turun mandi, lah gadang kikah basunat rasu. Iya. Sabalun lapeh nan daripado itu, iya, malu juo ibu jo baponyo, iya, barek juo niniak jo mamaknyo, barek juo korong jo kampuangnyo. Iya. Haluan di anak si, kok adat di tanah darek, pandai bajua baniago, nan bak Nabi, nan bak Sutan Kadamuak pulang. Pula, ya, nan bak jadi pulang tu. Itu untuk urang di darek yang laki-laki. Ya. Nah, kalau dak turun, karena pandai mainggia mandayuang biduak, jikok biduak jo pandayuangnyo. Ya. Itu untuk pidato adat yang khusus nak laki-laki. Khusus laki-laki, iyalah, betul, ya. Kalau nan padusi, haluan di anak si perempuan. Ya. Aguang bunian dapek dek kato, dek ketek turun mandi, lah gadang kikah basuami. Ya. Kalau tadi kikah basunat rasul. Oh, ya, betul. Itu artinyo untuk laki-laki itu nan baraleknyo sunat rasul. Sunat rasul. Kalau nan padusi baraleknyo pada saat basuami. Basuami, nah, betul. Sabalun lapeh nan daripado itu, barek juo ibu jo baponyo, malu juo niniak jo mamaknyo, malu juo urang kampuangnyo. Ya. Kok tibo adat di tanah darek, ya, pandai, apo istilahnyo, pandai manaun, apo namo istilah tu, gadang dek rueh. Iyo. Umua nan alun satahun jaguang, darah nan alun satampuak pinang. Iyo. Tu mintak diberikan, mintak ditunjuk, diajari. Artinyo anak iko diserahkan kapado si mamak nan padusi, itu untuk ditunjuk, diajari, dan dibaok saiyo satido di dalam kerapatan, baik itu di dalam rumah gadang maupun di balai-balai adat. Balai adat. Nah, di sabalik pado itu, ado juo pitawah untuk nan padusi. Jadi, mamak nan padusi mambaleh pidato adat dari pitaruah nan laki-laki tadi. Nyo sampaikan pulo baa anak kamanakan inyo. Hampir samo, Pak. Disabuik di situ, ayo anak kamanakan ambo, kok tinggi-tinggi, apo, tinggi dek rueh, apo, tinggi-tinggi dek rueh, gadang-gadang dek Di lambuak. Di lambuak, seperti itu. Nah, tapi khusus untuk pujian yang nyo minta maaf seperti iko, kalau anak apo padusi iko, kok capek tangan, kok mamacah, capek kaki, kok panaruah. Iyolah, iyo, betul, iyo. Tu caronyo minta maaf. Tapi kalau nan untuk laki-laki, yo sabuik juo bantuak tu tadi. Bantuak tu, Pak. Jadi, caro kito itu memang tergantung di mano kito duduk perannyo. Jadi, sebagai juru bicara dari kaum padusi kah, atau yang laki-laki. Laki-laki. Tapi itu semuanya ada terpola patternnya. Iyalah, Pak. Jadi, polanya itu jelas, ya, walaupun mungkin di setiap-setiap kampung itu ada perbedaan-perbedaan. Nah, tapi kalau untuk pidato rajo nan disabuik oleh Datuk Paduko Sati tadi, itu hampir-hampir samo. Samo, iyalah. Karena itu memang nampaknyo baik naskah Tambo yang dibaca oleh para penutur pidato adat maupun yang ditulis, itu bunyinya tu pe samo. Iyalah, Pak Datuak. Nah, itulah kurang lebih, Pak Labe Sutan. Jadi, kini yang perlu kito galakkan adalah baa supayo tradisi iko tidak hilang. Tidak hilang, betul. Pasti tadi, Pak. Pasti dulu. Pasti dulu. Boleh. Boleh. Habis itu baru kembali, ya. Boleh. Sebentar, Pak Datuak. Boleh. Kito caliak komentar dari dunsanak kito, Pak Datuak. Itu. Ada masalah kayaknya, Pak. Sebentar, Pak Datuak, ya. Subhanallah. Pak kameramen, cubo caliak apo umua Pak Datuak, apa? Ndak muncul ya. Masa bermasalah ndak kan? Ndak. Sedang dicaliak Pak kameramen kito, Pak Datuak. Banyak, Pak Datuak. Oke. Oh, oke, oke. Subhanallah. Tapi nampak dah ada tambah nak. Ya. Subhanallah. Pemirsa sadonyo yang telah berkenan menyaksikan, Pak Datuak. Banyak, Pak Datuak. Ya. Yang pertama dari Pak Rizaldi Caniago. Edukasi untuk generasi Minang, semoga bermanfaat. Amin. Subhanallah. Terima kasih, Pak Rizal. Ya, terutama yang ada di perantauan, Pak Rizal, ya. Ini luar biasa, Pak, pemprek kita. Kemudian Pak Syafrendi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Labai Sutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sungguah Sutan nan ambo imbau, sarato jo Datuak Panji Alam, jo Datuak Panduko Sati. Ya. Salam dari ambo, S Datuak Mantari, urang ambo dari Payokumbuah. Subhanallah. Salam kami batigo dari Batam untuak Angku Datuak Sati di Payokumbuah. Kota Botiah ke, Pak, ya? Ya. Kuala Mai, ya. Ya, Kuala Mai. Kuala Mai, ya. Kuala Mai. Ini kalau Kuala Mai, Kuala Mai. Ya. Kemudian dari Pak Jal Freeman. Ya. Iko IKTD ko, Pak. Ketua IKTD kito. Ketua IKTD. Mudah-mudahan Pak Jal Freeman sehat selalu, Pak. Program nan paliang ambo sukai, iko harapan ambo agar SMTV ko bisa manjadi program berkelanjutan. Paling ndaknyo satu kali sebulan sebagai edukasi untuk warga Sumbar, khusus generasi Minang sebagai generasi penerus. SMTV Suara Urang Awak, salam untuk Apak Datuak jo Pak Datuak Rajo Alam. Tarimo kasih, Pak Jal Freeman. Ya, terima kasih. Motivasi untuk kami dan juga untuk generasi mudo kito, baik yang ado di ranah maupun di perantauan, ya, Pak Datuak, ya. Iya, iya. Ya. Alhamdulillah, beliau langsung mandanga, Pak Jal Freeman. Salam dari Pak Jafriman, Pak. Ya. Ah, beliau ko adalah ketua IKTD. Ya. Ikatan Keluarga Tanah Datar. Ya, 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 ya. Ah, Luak Nan Tuo. Ibu Nan Tuo, ya. Ah, Luak Nan Tuo, Pak Datuak. Kemudian Ibu Nurhayati. Ah, kalau ka Maninjau lah paranah Pak Datuak pai. Ah, tu untuk beliau ko. Ka Maninjau lah paranah Pak Datuak. Maninjau lah. Ah, kalau ka Maninjau ko lah pai wang, ah. Ka Maninjau, ka Danau Maninjau tu, ado pai manjapuik marapulai kin, masih di baten jo kini. Iya, iya. Nan urang nan dijapuik tu. Iyalah, iya, iya. Awak jadi mamak jadi Maninjau, di bawah danau tu, di sabalah kida, tampek rumah urang tu nan dijapuik marapulai kin. Iyolah, Pak. Tibo ka Solok. Ka iyo, ka Solok ka Danau Maninjau tu. Lah pai wak kini, ka rumah dia. Kan ado danau sinan dah. Betul. Jadi di sabalah danau tu rumah urang nan laki-laki. Laki-laki. Oh, iyolah, Pak Datuak. Urang Solok, urang Guguak padusinyo. Iyolah. Masih di Sungai Paneh nyo kini. Oh, Sungai Paneh. Ya, Sungai Paneh. Di siko ado Sungai Paneh, Pak? Iyo, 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 di Sungai Paneh ko. Siko. Di siko urang ado kini di Japo, ya. Di siko ado lo namo kampuang Sungai Paneh. Iyo, di siko tingganyo di Sungai Paneh kini ko. Oh, iyo, iyo. Urang Danau Maninjau tu. Oh, di Batam. Iyo, di Batam ko. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, iyolah. Ado nan dijapuik kan dapek dia carito tu. Iyolah. Bu Nurhayati, Pak Datuak Panduko Sati, alhamdulillah, pernah liek ka Maninjau. Berarti tibo di panurunan tu belok kida, Pak, atau belok suok? Belok kida di kue danau tu, sabalah kida rumah arah Sungai Batang tu mungkin. Ah, iyolah, Pak Datuak. Terima kasih, Pak Datuak. Iyolah. Kok pandai lah mangecek aspal tu, Pak Datuak, ya? Ah, ya, mangecek je deh. Kok jajak Datuak Panduko Sati, Datuak. Subhanallah. Ibu Nurmalinda Caniago. Ah, ini penggemar barat ni, Pak Datuak. Ah, ya. Ah. Assalamualaikum, mantap. Terima kasih, Bu Linda. Salam untuk keluarga, Bu, ya. Ibu Nurhayati baliak. Pak Datuak, ambo mau batanyo. Kito ka maadokan pangukuhan suatu organisasi. Apo buliah kito mamakai pasambahan? Apo kiro-kiro pasambahannyo yang tapek, Pak Datuak? Ha. Ha, jadi ado paguyuban ko, Pak? Ibu apo? Ibu Nurhayati. Bu Nurhayati, silakan. Ah, Bu Nur, insya Allah buliah, Bu. Jadi, untuk pasambahan adat ko, kan tadi lah ambo sabuik. Ya. Tempatnyo itu buliah di medan nan balinduang ataupun di medan nan bapaneh. Iya. Ya. Bahkan di kuburan pun, iya, iya, urang Minangkabau manggunakan patatah patitih, iya, di dalam rangkaian upacara adatnyo. Iya. Nah, dek karano ko masuak kapado adat nan istiadat atau adat yang terbiasa dan menjadi sumarak nagari, tentu saja Ibu Nurhayati boleh menggunakan pidato-pidato adat di dalam memeriahkan acara tersebut. Iya. Nah, apo pidatonyo? Iya. Ah, beko Ibu datang ka rumah. Silakan. Kemudian Doktor Fitra Abdul Malik. Wah, ini luar biasa nih, pemerhati budaya Minang nih, Pak. Iya, iya. Dulu di kawin kadua. Iya, iya. Alah namonyo, seiring berjalannya waktu nih, Pak Doktor. Iya. Ya, mau tak mau, kita mungkin memberikan izin lah barangkali, Pak Doktor, ya. Iya. Ah, betul. Bapak Irmanda, "Assalamualaikum, niniak mamak yang dimuliakan." Waalaikumsalam. Sungguh sesuai yang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai yang disampaikan, mudah barakah dan menambah pengetahuan bagi. Amin. Salam satu dari ambo, Irmanda Rajo Bandaro, asal Pasaman. Ya. Ah, Pasaman. Ah, ada Pasaman, ka Pasaman Barat, Pasaman Timur, rupo lah, Pak, ya. Salam untuk keluarga Pak Irmanda, mudah-mudahan sehat selalu. Ibu Nurhayati, alhamdulillah, kalau belok ka kida tu arah Sungai Batang tu, Pak Datuak. Ah, iya. Ah, iya tu. Ya, kalau kita baru dari penurunan Ampek Parampek tu, Pak Datuak. Iya, iya, iya. Ah, kalau ka kida arah Iya, Sungai Batang. Sungai Batang. Tapi namo nagari tu dah. Iyalah, Pak Datuak. Apa, mana, mana. Iyalah. Ah, biarlah, Pak Datuak. Terima kasih. Sudah, Pak Datuak. Itulah pemirsa, alhamdulillah. Terima kasih komentar-komentar dari dunsanak ambo yang telah memberikan salam, kemudian pertanyaan, Pak Datuak, ya. Iya. Ya, motivasi. Mudah-mudahan ini memberikan suatu hal yang sangat berharga bagi kami di studio dan juga anak kamanakan kami yang ada di ranah maupun di perantauan. Iya. Tertumpang juga harapan kita. Iya. Setelah di-like, di-subscribe, jangan lupa dibagikan, Pak Datuak, ya. Ya. Subhanallah. Mudah-mudahan memberikan kesempatan kepada dunsanak kito yang ndak sempat menonton malam ko, insya Allah dan mudah-mudahan di waktu senggangnyo bisa menikmati kopi jo goreang, Pak Datuak. Kopi jo goreang. Bisa menyaksikan acara kito malam kini ko. Malam kini. Terutama kemanakan kami, Angku Datuak Penduko Sati di Solok, ya. Ya. Mudah-mudahan menonton. Ya. Ya, Pak Datuak. Ya, Pak. Kan lai ba-share tadi ka Solok. Lai, Pak. Ah, lai, subhanallah. Terima kasih, Pak Datuak. Subhanallah. Baiak, dek Apak lah mambacik apo? Lah mambacik mic, langsung ambo batanyo ka Apak, ya. Ah, ya. Ya. Eh, kalau dia bertanya, Ah, indak, pacik, pacik apo tu? Iya. Pak Datuak. Ya. Kalau kito pasambahan tu, ya, ketemu baraja, Pak Datuak. Ya. Ya. Kalau pakai kecek urang kini, baa trik atau caronyo untuak mudah maapa. Kalau Apak waktu baraja dulu, buliah tahu lo nak kamanakan kito, Pak Datuak. Baa caronyo, sehinggonyo begitu lancarnyo beliau, kan? Termasuk Pak Datuak nanti, ambo tanyo lo beliau. Baa caronyo Pak Datuak maapa atau baraja pasambahan itu? Baraja pasambahan. Ya. Nyo di dalam petatah petitih, kalau di kampuang, di Minang, ado limo judulnyo. Limo, ya. Persambahan dulu, persambahan. Iya. Di sudah itu tibo di perwakilan. Iya. Sudah itu lah tibo di perwakilan, tibo di kedatangan awak. Iya. Kedatangan sudah itu, nan judulnyo tibo di persambahan carano, tibo di carano. Iya. Sudah itu tibo awak di takah kini duduak, nan persambahan duduak. Iya. Persambahan duduak ko biko lo buninyo nah. Iya. Oh, ma, kalau persambahan duduak, nan di tangah kok tabao ka tapi, ya, nan di tapi kok tabao ka tangah, ya, nan di tangah, nan di ujuang kok tabao ka pangka, nan di pangka kok tabao ka ujuang. Ya. Iyo nan bak pituah Datuak juo. Cawan iyo mangkuik pun iyo, labu dibawo urang paladang, candai taambiak kabasahan. Sutan iyo, Datuak pun iyo. Lah ragu kami dek mamandang, lah ragu pulo manduduakan. Baitu mah Datuak. Di baitu persambahan duduak, manyalang awak ka duduak ko. Oh, baitu. Iya. Baitu. Iya. Di ciek-ciek judul itu tu, ado di awak dak merewang tu mapar. Iyalah, iya, iya. Jadi, berkelompok-kelompok. Berkelompok-kelompok. Oh, iya, Pak Datuak, di apa tu setanggak-setanggak. Iya. Jadi kalau urang mandanga kan, kalau ditulin, sataba tu buku nah. Iyalah, tapi kalau dilakek ka kanian nyo singkek. Singkek, betul. Iyalah, iya, iya. Itu kalau untuk persambahan, Iya. Caro-caro awak mandapek nan ilmu nan model iko ko. Iyalah. Awak ilmu ko ko dak baulangan dek no guru. Iya. Dak batulih, dak baco. Iyalah. Di barunyo ulang dek guru, awak tilah lakek ka kanian awak sakali. Basimak, ya. Basimak. Iya, basimak, iyalah. Memang sih mandanga tu lebih afdal daripado baco, Pak Datuak, ya. Betul. Tapi kalau awak mambaco, iyo kan, dia kan balain tipe awak masiang-masiang. Iyalah, ado nan urang mapa nak kancang nyo manulis jo. Jadi kadang-kadang ka satangahnyo ko dak lo awak, baru buku ka dikambang, kantuik dibawo. Iya, dak jadi dapek. Iyalah, tapi nyo, ko nyo ka dibawo tiok hari ka dilakek ka kaniang. Iyalah, betul. Dak, yo apalan ko. Iya. Dak bisa baru ka pai ka pidato ka galanggang, bacigok buku, dak bisa tu. Dak banyak tadi. Bacaliak jimai. Bacigok, cigok jimai, dak ado. Iyalah, Pak Datuak, subhanallah. Iya. Oh, itu triknyo, Pak Datuak, ya? Itu trik-trik baik. Iyalah. Pak Datuak. Ya. Ibarat kato nan ilmu ko ado nan punyo. Ya. Yang pertamo dari Allah, ya, yang kaduo dari guru. Iya, guru, ya. Guru Pak Datuak masih ado kini ko? Ma, nan guru kini iyo lah maningga. Lah maningga, jadi, ya, nah, kalau caro di kampuang, awak nan, caro nan majajan ka Oh, gitu, Pak. Iyalah. Lah dapek khalifah, ya. Iyalah, Pak Datuak. Subhanallah. Iya, iya, Pak Datuak. Guru dulu lah. Nama nan guru awak, nan pertamonyo bana, Buyuang Doto namonyo, gala Datuak Bandaro Panjang. Oh, almarhum juga. Almarhum, ya. Ya, tu nan guru. Ya. Di tu. Itu triknyo, Pak Datuak, ya? Ya, trik. Ya. Sabalun tu, Pak Datuak, nan namonyo, kalau ambo dulu tu ketek, ya, diantakan nenek mangaji, ya, badoh babareh saliter. Tu. Kemudian rotan. Rotan, ya. Ya, basarahkan guru tu, Pak. Basarahkan ka guru. Nah, kalau kito baraja, apo ko baa kiro, Pak Datuak? Ado lo namonyo isi-isian lah namonyo. Pitaruah lah namonyo ka guru. Adat baguru. Oh, adat baguru. Ya, adat baguru. Iyo, kalau nan awak baguru, pinyo nan iko ko nyo, oh, takilek ikan dalam lubuak lah, tantu jantan batinonyo. Ya, betul. Pi dak bakakok ombak barayang, dak batapiak ombak barindang lah. Iyolah. Manyo awak tanamo ka baguru, sinan, aduh, pi nan kalau awak caro di baradat Minang, wah, Kan di sinan mulai dibaco, mulai sajak dari pakaian, bandeta panjang bakaruik, panjang tak dapek kito uleh, leba tak dapek kito ukua. Tiok karuik aka manjala, tiok katuik budi marangkak, tabuak dek paham tiok lipek. Nan salilik lingkaran kaniang, ikek tatuang di kapalo. Leba pandindiang korong jo kampuang, panjang pandukuang nak kamanakan. Di nan deta tadi dak balakek-lakek sajo. Jadi sampai ka baju gadang lapangnyo dak basaku tu. Ko, tapi di ma awak ka mamintak? Tapi kalau ado nyo kaja pulang, nyo anta pulang, dak lo dia lo mamintak ulak dah. Ko kan ambo nak sadakah. Tibo dulu. Tapi nan babawa pulang, oh, dah. Oh, basukian nan piang alek sinan, dak ado pihak kato-kato Minang. Iyolah, iyo. Ingek-ingek nan mamanjek, nan di bawah kok tajatuah. Tapi kalau dek urang nan mudo-mudo kini kan dak basuo nan model itu. Iyolah. Di ma lo den nan ka manjek ang ka jatuah? Iyolah. Dak lo, tapi nan kato-kato Minang ko kato bayang. Kato bayang, betul, betul. Iya. Jadi itulah nan dipagurui dia. Subhanallah, luar biasa. Terima kasih, Pak Datuak. Menarik sekali, Pak Datuak. Iya, iya. Kita silakan pulang. Ambo lai. Jadi, pertanyaan yang samo. Jadi, ya kan, silakan, Pak Datuak. Kalau ambo, Tuak, Malabai, memang ambo baraja sajak ketek. Ambo baraja tahun 86. 86. Jadi, kini lah hampir 37 tahun. Iya. 37. Jadi, tu ambo pertamo kali baraja itu memang kelas 2 SMP. Kelas 2 2 SMP, Pak Datuak, ya. Nah, metode nan ambo pakai waktu baraja dulu, ya, dek lah karano anak zaman kini lah, nah. Iyalah. Memang ambo dulu dak pernah diagiah buku dek guru. Iyalah, Pak Datuak, iya. Ambo baraja katigo guru. Guru ambo nan pertamo itu namonyo, sadonyo lah maningga. Iyalah, almarhum. Guru ambo nan pertamo tu namo beliau Samsu Anwar, galanyo Petokari. Nan kaduo itu Samsunir Khatib Sulaiman. Nan katigo itu mamak ambo sandiri, Sabran Pahlawan Garang. Nah, kalau dengan guru ambo yang pertamo, iko memang beliau tergolong khalifah juo lah kalau untuk petatah petitih di nagari ambo, di nagari Buo di Lintau. Nah, itu memang datang ke rumah beliau malam, bacaronyo tu bacatat, Pak. Dulu batulih tangan. Batulih tangan. Batulih tangan, bacatat. Nah, setelah bacatat, dapeklah satonggak misalnyo kan, atau iko kito apa. Nah, di tangah, di ma sajo tu, Bapak, entah di rumah, entah di ladang, entah ko sedang di sawah. Tapi memang tampek-tampek nan saroman itu nan paling rancak untuk baraja. Iyolah, betul, Pak Datuak. Walaupun urang-urang dulu ado juo nan di surau. Iyolah. Nah, kemudian setelah diapa, mulailah itu dipraktekkan. Jadi, ambo setelah 6 bulan, baru alun banyak dapek lo tu. Ya, alun, ya. Baru dapek basiriah, dapek makan, minta doa selamat, minta pulang, jo bungo-bungo saketek. Bungo. Iyalah. Tu lah dapek, insyaallah, alhamdulillah, waktu tu, Pak. Nah, itulah mulai pertamo. Tetapi setelah itu memang metode belajar yang paling bagus itu adalah semakin sering turun, Turun, ya. Semakin sering turun, ndak di kampuang awak sajo doh. Iyolah, Pak Datuak. Awak pai pulo ka kampuang urang. Di situlah beko kito dapek, apo namonyo, semakin tinggi antena tu tadi. Itu, iyolah, betul, betul, betul. Makin tinggi nyo. Dan akhirnyo menjadi mendarah daging. Iyolah, betul. Akhirnya kito tu tidak lagi terfokus dan terpaku pada teks yang diberikan guru. Mulailah dicampur, dicampur di siko, ambiak sakarek di siko, disambung-sambung, rancak juo tadanga dek urang. Iyolah, Pak Datuak, iya. Nah, kalau dulu baa ambo baraja, kalau ambo dulu baraja, memang ambo dulu disarahan ka guru. Ambo disarahan dulu, baimbaulah guru tu ka rumah, magrib-magrib, diagiahnyo makan. Iyolah, iya, iya, iya. Diagiah makan, dibayialah uang SPP-nyo. Iyolah, betul, iya. Nah, SPP-nyo yang ambo ingek dulu, mak tua ambo tu manyadiokan kain kafan salampi. Oh, iya. Dulu, Pak, ambo ingek lo, kain kafan. Sagantang atau sasukek. Pisau ketek, Pak. Oh, iya. Pisau ketek lah ambo ingek tu, pisau ketek, ciek. Camin ndak ado ambo lah, Pak. Ambo nan ambo ingek tu, kain kafan, bareh sasukek, pisau. Tu ado siriah sakapua. Ciek lai tu. Ah, pitih sapiak. Oh, pitih sapiak. Iya, iya, bana. Ambo dak tahu bana bara pitih nan diagiah karena dalam amplop waktu itu. Amplop, ya. Iyalah. Ya, mungkin perkiraan ambo pitih sapiak tu dulu mungkin sekitar 5.000, 10.000. Iya, gitu. Iyalah. Kalau Iya, iya, kini 50.000 lah. 50.000, Pak Datuak, ya. Itulah SPP ambo tu. Iya. Sakali itu sajo. Iyo, iyo. Sakali itu sajo ambo mambayia sampai diaja sampai pandai. Iyo, alhamdulillah, Pak Datuak. Setelah ambo bisa menjadi ayam aduan. Nah. Ayam jago, Pak Datuak. Ayam jago. Ayam jago, iya. Ah, jadi jubir kan. Jubir, ya. Ah, jadi ambo dulu pengalaman pernah ambo diimbau untuk jadi ayam aduan urang batagak gala tu. Batagak gala, ya. Jadi di kampuang kami tu urang nan menjadi central point juru bicara batagak gala tu, nyo ado fee-nyo, Pak. Oh, iya, Pak Datuak. Ado fee-nyo. Iyalah. Ado semacam pembayarannya lah. Iyalah, iya. Jadi ambo diimbau wakatu itu, wakatu urang tu datang menyampaikan hajat, Iya. minta tolong, Iya. nyo masuakan ke dalam saku-saku ambo amplop. Amplop, iya. Ah, isinyo wakatu itu 2.500 rupiah. Subhanallah, tahun? 89. 89, lah gadang tu, Pak. Itu bara lah kiro-kiro kini. Iya. Mungkin hitungan kini mungkin 300. Ndak, ambo ingek bana GP 250 ciek. Iya, bro. Ah, berarti mungkin dapek 10 bungkuih. Tambah rokok ciek. Jadi pitih jo rokok Iya, iya. Subhanallah. Nah, tu nyo mangecek ka ambo kurang lebih seminggu sebelum acara. Iya. Iya. Nah, menjelang hari acara urang kan bantai, nak. Iya. Urang mambantai jawi tu kabau situ. Iya. Nah, setelah nyo mambantai, itu dagiang sabalah pao, Iya. itu sagantang, nyo kirim ka rumah. Oh, subhanallah. Jo dadiah. Jo dadiah, iya. Jo dadiah. Ah, itulah wakatu urang, kalau alun acara urang lai, Iya. baru urang salasai mambantai. Jadi nyo antaan dagiang tu sagantang, memang sagantang bulek, Pak. Iya. Dak bapotong-potong. Jadi bamasuakan dagiang ka gantang, basaik, ah, itulah nan diantaan ka rumah. Iya. Ya, kurang lebih mungkin sekitar 2 kilo lah dagiang. Iya. 2 kilo labiah lah mungkin. Iya. Tambah dadiah sabatang. Oh, dadiah. Ah, dalam tabuang, dalam tabuang bambu apo? Iya, batuang tu. Batuang, batuang, Pak, ya. Ah, bisuaknyo baru urang baralek. Jadi selesai sajo acara sholat Jumat, awak pulang dulu ke rumah, ganti baju, Iya. pakai baju perang. Baju perang. Oh, subhanallah. Pakailah baju adat tu kan. Iya, betul, iya. Ah, barulah bajalan ke rumah orang tu. Iya. Ah, dimulailah pidato-pidatonyo. Iya, iya. Nah, selesai acara batagak gala itu, Iya. dapek pitih lah baliak, Pak. Ah, ini pengalaman. Ah, dapek pitih lah baliak. Dan ambo caliak isinyo memang 5.000 rupiah. Iya, iya, iya. 5.000 rupiah. Terus ambo bajalan kan. Iya. Nah, di belakang ambo ado duo orang ibu-ibu. Iya. Manuruik, bajalan di belakang ambo mambawa makanan nan dialek tu tadi ke rumah. Ke rumah, subhanallah, iya, Pak Datuak. Ah, kurang lebih itulah yang pernah ambo terimo sebagai kenikmatan dan penghormatan ayam aduan tadi. Aduan, ya, betul-betul. Nah, setelah itu memang ado juo pai maanta marapulai, manjapuik marapulai. Itu biasonyo memang bamasuakan ka saku-saku, nak, Pak. Iyalah, Pak Datuak. Kalau rokoknyo dua bungkuih. Iya. Nah, urang lain sabungkuih, awak duo. VIP, Pak Datuak. VIP. Iyalah, iya. Iya. Kalau awak jadi ayam aduan, iyo, Pak, tu. Iyo. Ayam bakabek bagian makan. Ayam bakabek. Ah, betul, Pak Datuak. Iya. Baik, Pak Datuak, terima kasih. Ah, iya, Pak, lah. Ah, Pak Haji tarik, Pak Datuak. Ah, iya, Pak, lah, baik. Kalau Pak Datuak Panduko tadi lah sampai beliau ibarat kato di Sumatera Barat itu, Iya. ya, lah tercatatlah nama beliau. Iya. Nanti pertanyaan ka Pak lah, Pak, ya. Iya. Iya, Pak, lah. Pak Datuak, salamo jadi juru bicara atau ayam aduan lah. Iya. Yang namonyo tasabuik di urang tuo kito, lauik sati rantau batuah. Batuah, iya. Ya, Pak, ya? Iya. Nah, apakah Bapak pernah mengalami, ya, kondisi-kondisi yang di luar kewajaran di saat Bapak pai ka, Pak Datuak pai ka daerah gitu? Nah, nanti boleh itu pertanyaan Bapak. Silakan, Pak Datuak. Kalau di kampuang ambo tu namo Paganta. Apa Ganta? Ya. Paganta ado. Ado, Pak Datuak, ya. Nah, ko ambo tidak manyabuik nagari ma lah, nak. Betul, betul, ya. Memang yang agak sedikit usil. Yang pernah ambo alami. Iya. Ko mohon maaf, dunsanak ambo yang di Luhak 50 Kota. Tapi memang beliau tu di situ tu, Pak, Iya. yang pengalaman ambo, kami waktu tu datang beduo, Pak. Iya, Pak. Jadi ambo ciek tu, guru ambo tu ciek. Jadi memang rencananyo beko kito di sinan baiyo beduo. Iya. Rencananyo. Iyalah. Jadi dek guru ambo ko nyo nan lebih tuo, tentu beliau lah dahulu naiak, nah. Iya, Pak. Nan gaek ko, dak bisa kakinyo naiak ka janjang rumah urang tu doh. Subhanallah. Iya, iya, Pak Datuak. Ya, itu kan, "Ah, tunggulah dulu, Anji. Kato baliau ka ambo nah. Urang tu lah naiak lah, Tuak, naiak lah, Tuak. Inyo lah dak bisa naiak, Pak. Iyo, Pak Datuak. Iyo, iyo, iyo. Ah, itulah lah, tu ujian pertamo lah, nah. Ah, tapi akhirnyo kemudiannyo, pai lo manapi, ambo ingek bana, ka bawah pohon rambutan. Sementaro nan anak daro yang marapulai lah naiak. Iyolah, Pak. Awak alun lai. Iyo, iyo, iyo. Dikabeknyo situ, Pak Datuak. Dikabeknyo. Ah, dak lamo kemudian diniatkan, akhirnyo naiak juo kami. Iyolah, Pak Datuak, iyo. Nah, kemudian di wakatu mulai bapitatah patitih, tentulah mulai awak agak saketek malawan, nak. Iyolah, iyolah, Pak Datuak, iyo. Nah, guru ambo memang pandai, Pak. Jadi, wakatu beliau itu nampak kayak kecek beliau ya, setelah selesai acara bacarito, urang tu datang, nyo batuk angin, nyo jantian lantai tu, pak, gitu kan. Iyolah, Pak Datuak. Ah, yang kawan di sinan langsung tararau gagok, ya. Betul. Tapi betul, itu bahagian dari baso-basi. Ah, baso. Baso-basi, ya. Baso-basi, sapo manyapo, awak badunsanak. Iyalah. Itu bukan dalam konteks tarungan, ndak. Itu memang mood seperti itulah. Iyalah, baso-basi urang ala, apa, urang ado di alam Minangkabau. Iya, iyalah, iya. Kak ini, tuan lai. Ah, tuan lai. Ah, iya, terima kasih, Pak Datuak. Kalau beliau tadi lah buka kulik tampek isi. Mulai dari 2500 sampai pi ganta, yang ndak bisa naiak ka rumah. Kalau Pak Datuak Paduko Sati, baa pengalaman? Pengalaman di bidang bapidato, kalau bidang di masalah mambantai tadi. Ah, buliah, buliah. Ah, kalau nan baralek bantai jawi batagak gala tu, mang iyo baitu. Kutiko mambantai tu urang, dapek dagiang. Oh, gitu, Pak, ya? Dapek dagiang, dapek dagiang. Itu buko, sudah itu, yo, di wakatu nan itu tu, yo bagi, yo samo pamakaian, apa, pamakaian adiak nan macam itu, kalau awak di Minangkabau tu samonyo. Iya, iya. Ah, di kalau awak caro pangganta tadi. Ah, ko, iyo ado baitu, pi di bunyi kaji awak baciko. Ah, di misalnyo awak naiak kamari. Misal mulai parsambah, mulai partamo bana. An bunyi kato-kato pidato awak baitu mulai sajak dari siko mulai naiak. Nan biaso di ateh kito, di ateh tanah nan sakapa, di bawah awan nan sajurai, nan mangucap duo kalimah syahadat. Nan manjalankan sunnah Nabi sagalo kito, ambo Allah sagalo kito umat Nabi Muhammad. Nan lazim di syarak Allah, nan kawi di adat marulah, nan mamakai garak daripado Allah, makai warih daripado Nabi. Mangaji kito daripado alif, babilang kito daripado aso. Ka siapolah kito nan ka picayo, kapado Allah, kapado Rasul, kapado kitab. Di sinan bana naiak. Di misalnyo kok ado urang anjiang barudo ni gadang. Tapi nyo pandang awak ado ciliang sagadang ko. Ndak munyo malapeh jadi. Iyolah, iya, betul. Iyolah, iya. Jadi, biar itu ditampa tu kapalo anjiang lah. Iyolah, iya, iya. Dah, nyo kaja anjiang, nyo. Tapi ciliang ni gadang panyalo sayang ah. Iyolah, betul. Iya, iya. Apa itu lah buninyo. Iya, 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 betul. Ah, itu batakin kateh baliak kanan kato tambahan itu lu. Ari sahari dipatigo, malam samalam diparampek, kato malin, kato hakiki, kato pangulu, kato basipek. Malangkah di pangka karih, bamain di ujuang padang. Kok turun rajo bapangiriang, turun si bonsu jo si kambang, mamakai raso jo pareso. Lareh nan bajanjang naiak, iyolah lareh Budi Caniago, kaduo lareh Koto Paliang. Nan babarih nan ka kito paek, nan baukua nan ka kito kabuang. Kok salah sapucuak, jan digatie. Kok salah saurek, jan dikali. Ah, itu nan pintak dari ambo. Alah babana dek itu sajak dulu. Iko tibo je dia dah pandai. Ah, itu satu. Satu. Kita serahkan satu. Kita serahkan satu. Subhanallah, ya. Ah, itu jawabannya. Ya, alhamdulillah. Kalau basara mana ya? Jan diagiah-agiah. Dia dah, ya. Kalau ado jo, dia dah, yo, dak ado suruah dapek ngaji. Dak ado suruah dapek ngaji. Iyolah, betul. Labiah kitab ya, Pak, ya. Labiah, labiah dia. Iya. Labiah, nah. Subhanallah, luar biasa. Jadi begitulah pemirsa, pengalaman-pengalaman dari Pak Datuak Panji Alam sarato Datuak Paduko Sati, Pak, ya. Iya, iya, iya. Subhanallah, tentang selama beliau menjadi jubir. Iya. Ah, ayam aduan, Pak, ya. Iya, ayam aduan, iya. Terhormat. Mulai dari kompensasi atau apresiasi lah, Pak, ya. Ah, apresiasi. Dari tuan rumah atau si Alek, ya. Sampai beliau dapek piganta bagai, ya. Iya, piganta. Ya, subhanallah. Itulah dunia, Pak, ya. Iya. Tapi yang mau tertarik apa yang saudara Datuak, itu adalah suatu basa-basi. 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 Ah, bentuk komunikasi lah, Pak Datuak. Iyalah, luar biasa. Subhanallah. Iya. Iyalah. Baiklah, Pak Datuak. Iklan, Pak. Nak duo pantun sairiang, Pak. Ah, iya, baik. Gala lah lakek, maju Indo, tolong imbaukan di pasa nan rami. Kito barangkek jo travel Zulindo untuak pai ka Tanah Suci. Insya Allah. Jadi, Pak Datuak, pado dunsanak Pak Datuak yang ingin melaksanakan umroh, ya, silakan hubungi Pak Andi di SMTV. Nah, kito barangkek basamo. Pak kameramen, silakan Pak kameramen, ya. Nah. Itulah. Jadi, sambia badayuang bailia ko, Pak Datuak. Iya. Lalu, iyo kan nan di urang, lalu kan nan di awak kan. Iya, iya, iya. Tapi ini kebaikan ni, Pak Datuak. Iya, iya. Jadi, berbicara masalah umroh ni, Pak Datuak, itu panggilan Allah, Pak. Iya, itu panggilan. Ndak semua orang yang dipanggil Allah, Pak Datuak. Iya. Subhanallah. Jadi, alhamdulillah, Pak Datuak, informasi sajo, beberapa hari yang lalu, ambo lah diamanahkan oleh Zulindo, Pak. Sebagai marketing konsultan, ya, untuk mendampingi sekaligus memberikan arahan lah kepada calon-calon umroh di Kota Batam. Iya, iya. Itulah. Makonyo tadi ambo sampaikan, Pak Datuak. Iya. Gala lah lakek maju Indo, iya, tolong imbaukan di pasa nan rami. Iya. Kito barangkek jo travel Zulindo untuak pai ka Tanah Suci. Subhanallah. Oke. Baiklah, pemirsa, kita lanjutkan, pemirsa, ya. Subhanallah. Baik, Pak Datuak. Iya. Khusus untuk beliau, Pak Datuak. Iya. Kalau tadi Apak lah menyampaikan, iya, pidato atau pasambahan, iya, tantang marapulai, iya, ya. Kemudian, ya, sambah manyambah ka makan tadi alun, Pak Datuak, ya? Ya, alun, ya. Alun, ya. Ya. Kini yang terakhir, Pak Datuak. Kalau ambo ulang, awali lah saketek. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka biriah-biriah. Ya. Malang nan indak dapek ditulak, mujua nan indak dapek diraiah. Ya. Dek arok sarampang padi, ya, ambiaklah bilah ka paraku. Ya. Indak dapek sakandak ati, kandak Allah juo nan balaku. Subhanallah. Itu kondisi ko kita sampaikan di saat kematian, Pak, ya. Itu kematian tu bukan. Iyolah, Pak Datuak. Nah, kalau hakikat dari pasambahan itu, Pak Datuak, itu ditujukan kepada siapa itu, di dalam suasana duka cita tadi, Pak Datuak? Iya, iya. Silakan, Pak Datuak. Jadi, nan ditantang tadi, manyo kalau mamak mati, iya, atau padusi, iya, ditantang mamak kito nangko. Iya. Lah panjang langkah baliau, lah pendek umuanyo. Lah dahulu baliau pulang daripado kito. Iya. Pulang nantun bukan pulang ka rumah tanggo, hanyolah pulang ka rahmatullah. Iya. Pulang nan indak kumbali lai. Iya. Apolah nan nyo bao? Mambawo ameh jo perak, tidak pulo mambawo lapiak jo banta. Iya. Atau nan nyo bao kain nan bak aluih sarato papan nan bak taba, baik pun cawan timbo mandi, sarato payuang kabasaran baliau. Iya. Tu sinan jokok dirantang umua panjang, elok dipunta nan nyo pendek, disangko umua lai ka panjang, kironyo nyawa nan lah pendek. Iya. Jokok dipikia-pikia batalingo nyariang, samaso lai bamato nyalang, malah baibarek kayu gadang di tangah koto. Iya. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito, adek jo sarak nak nyo nyato, itu buluran alam nangko. Sudah itu, di terakhirnyo, buninyo baciko, jokok pulai batingkek naiak, maninggakan rueh jo buku sarato daun sularonyo. Manusia batingkek turun, maninggakan barih jo balabeh sarato adek pusagonyo. Iya. Ramo-ramo sikumbang jati, katik endah pulang bakudo. Tu imbong gala neh. Iya. Nah, patah tumbuah ilang baganti, pusako kan lai baitu juo. Iya. Ma jokok ketek lah banamo, sabalun turun lah dibari, lah gadang bagala pulo, manuruik adek dalam sanagari, mangkoknyo samparono. Di sinan diimbong gala, si A namonyo, si B gala. Iya. Di tu dipanggilannyo. Tu kalau caro di mamak lah. Iya. Tu pidato untuak di pakuburan. Di pakuburan tu, Pak Datuak, ya? Pakuburan, ya. Bukan di rumah? Bukan di rumah. Oh, gitu, Pak Datuak, ya. Itu kalau nan mati batungkek budi. Batungkek budi. Iyalah. Jadi, pada saat beliau tu wafat, iya, tadi, di situlah diimbauan kali. Di sinan. Iya, betul. Tapi kalau nyo beko, kadang-kadang kan ado nan gala talipek, dak dapek kesepakatan di hari itu. Iyalah, betul. Sian kok macik, ya. Ya kan? Atau mungkin yang almarhum ko wafatnyo di tanah parantauan, hilang di tangah lauik, tumbuah di tangah bumi. Iya. Iya. Tu beko dibaco juo tu, Pak. Iya, betul. Iya. Jadi dimulai dengan pidato rajo dulu. Iya. Nah, kemudian barulah masuk ke nan disabuik dek Apak tu tadi. Kalau dari kami bunyinyo, talang di Tanjuang Barulak, diambiak ka Junjuang Siriah. Iya. Malang nan tidak dapek kito tulak, muju nan tidak kito rapek. Iya. Nan sakarang iko kini, lah panjang langkah, lah singkek umua, lah sifat terdahulu almarhum daripado kito. Iya, iya. Nan bunyi situ tu samo. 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 Pak Datuak, iyalah. Cuma, apa namanya, ya, memang beda-beda saketek, saketek. Iyalah. Beda apa, bunyi-bunyi saketek. Bunyi-bunyi saketek. Ah, tadi sabuik dek beliau kan, adat pulai babangkek naiak, itu ado juo tu, Pak. Itu memang wajib nampaknyo dibaco untuk maimbau gala. Iya. Adat pulai bapangkek naiak, maninggakan rueh jo bukunyo. Adat manusia bapangkek turun, maninggakan adat jo pusakonyo. Iya. Ya kan? Ada anak kudo sibolang babek, mari disapiahnyo jo dadak, pusako mari kami jawek, utang sabareh kami anggak. Iya. Masalah padi tulang ladang, digiliang urang Koto Tuo, dan sebagainya. Iyalah, betul. Iya, iya, subhanallah. Jadi, itu adalah bahagian dari tata cara urang manyampaikan kematian ataupun urang nan ka maimbauan gala. Gala, iya, iya. Sabab kalau nan disabuik, kito lah sabuik dulu patang di dalam kaji, mati di Minangkabau ko ado lo macamnyo. Iya. Ado nan sabuik mati ketek. Iya. Ado nan sabuik mati gadang, mati tuo, dan mati mudo. Iya, iya. Nah, untuk beberapa, kalau di kampuang ambo tu kan, untuk beberapa hal yang nan sabuik dengan mati gadang, mati tuo, iyo memang agak gadang saketek, Iyalah, betul, iya. Iya, iya. Nan disabuik mati gadang tadi tu mati urang bagala. Urang bagala, iya, betul, iya. Iya, iya. Tapi kalau secara di Minangkabau, nan adiak ko samo. Ah, samo, betul, samo, adiak. Tapi nyo sajak dari ilia datang adiak. Sajak dari Gunuang Marapi pacahnyo sado. Iyalah, iya, iya. Sajak dari sinan. Ah, di kami nan adiak ko sajak dari Gunuang Marapi taruih ka Solok, taruih ka Guguak. Iya. Ah, di aia datang dari ateh. Iya. Ah, di ka baruah. Ah, di janiah aia yo dari ateh lah. Iya. Ah, tibo-tibo karuah di ko nan adiak sajak dari sinan. Dari sinan, iya, iya. Ah, di etongnyo beko dek kami, kalau lah mangaji adiak tadi, sampai kan basabuik ranah Minangkabau tadi, tigo luak urang katokan, tibo lo di Kubuang Tigo Baleh. Iya. Ah, di sinan carito beko nah, baru tibo di nagari Guguak. Mako kalau tasabuik Kubuang Tigo Baleh nan kini, kalau Solok jo Silayo, Cupak jo Gantuang Ciri, Guguak jo Koto Anau, Maropaneh jo Kinari, Gawang jo Panjangkalan, Sarik Alan Tigo. Tu nagari Tigo Baleh. Iya, iya. Tu nan apo. Tapi kalau asalnyo Kubuang Tigo Baleh, asa katonyo sajak dari sinan jo. Iya. Nyo katonyo aku buang tigo baleh. Ah, tu beko kalau ka mangaji adiak. Iya. Ah, nan ma niniak nan dibuang. Ah, tu itulah tu urang kaji. Makin ni urang kaji-kaji tu. Ah, iyalah, betul. Katonyo aku buang tigo baleh. Kubuang. Nan kubuang tu aku buang. Oh, nan niniak ko dibuang tigo baleh ni, nan urang, kalau urang Kubuang Tigo Baleh, nyo tagak mandai duduak mancangkuang. Ah, nyo dak amuah tajajah ado nyo, cubo sipek kalau urang Kubuang Tigo Baleh. Iya, iya, Pak Datuak. Iya, iya. Ah, nyo nak samo tinggi lo nyo jo rajo. Iyalah, iya, iya. Ah, itu kalau dipacah lo itu bukonyo dari sinan, dari Ulu Muaro Cubadak, asa Kubuang Tigo Baleh. Iya, iya. Subhanallah. Terima kasih, Pak Datuak. Iya, iya, sama-sama. Pak Datuak Panjalam, kita baca lah dulu, Pak Datuak. Iya. Ah, cukup menarik sekali. Baiklah, pemirsa, kita baca-bacakan juo komentar ataupun ya status dari pemirsa sadonyo. Bapak M Al Ihsan, Datuk Basa is watching. Sedang menonton beliau, Pak. Ah, ya, Alhamdulillah. Ya, selamat malam, Pak Datuak. Malam, Pak Datuak. Selalu. Kemudian Pak Sony sedang menonton juo beliau. Ya, mudah-mudahan Pak Sony, salam sehat selalu. Kemudian Ibu Nur Hayati, sabana mantap Pak Labai Sutan, bapasambahan. Ah, indak Bu Nur, colok-colok ka ganti asa. Iya. Pak Fadil Bakhtiar Jamba, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mantap. Waalaikumsalam. Terima kasih. Mantapnya SMTV, Pak Fadil, ya. Datanglah kamari sekali, ya, Pak. Ah, kopi jaek, teh talua tapai ado, Pak. Pak Fadil. Iyo. Kita nikmati nanti, Pak Datuak. Kemudian Pak Yosef DP is watching. Ah, ya, sedang menonton beliau. Ya, Pak ya. Yosef. Ah, subhanallah. Alah, subhanallah. Tak disangko Pak Datuak, Allah memberikan rahmat kepada kita bersama. Kita bersama, ya. Ah, itulah. Luar biasa. Kalau dek Allah dak tibo lo. Ya, subhanallah. Ah, di, dan pantun iko ko dibuek ciek awak tukang itu lo, tukang pantun-pantun ko. Oh, gitu, Pak Datuak, ya. Iya. Ah, sajak di kito bulan sabik, ari nan sadiang sanjo rayo, sajak ado apo nan doroik, lah ka dapek kito tamu muko. Oh, subhanallah. Oh, tambah lu, ya. Itu dah tibo-tibo sajo, tidak ada tukang itu. Iyolah, Pak Datuak, iyo, iyo. Android ko dah dapek ado muko dah. Betul, betul. Alhamdulillah, iyo. Ah, cuma ciek sabalun kito tu, Pak, lah, baik. Iyo, silakan, Pak Datuak. Ah, kito kan buliah dikatokan kami baduo ko lah makhluk langka. Iyo. Iyolah. Iyo, iyo. Lah patuik dimasuak museum gitu. Iyo. Iyo. Karena memang boleh dikatakan tidaklah terlalu banyak Iyo. orang yang memang mampu dan bisa menguasai caro pola komunikasi bahaso langgam ko tadi. Iyo. Iyolah, Pak Datuak, yo. Memang dulu ambo pernah juo mandanga di wakatu ambo masih di kampuang dulu. Iyo. Metode-metode nan sarupo iko lah mulai digalakkan. Iyo. Ya, kalau di kampuang ambo di Tanah Datar itu bahkan sampai dilombakan. Dilombakan. Ya, sekolah, Dilombakan untuk tingkat SMP dan tingkat-tingkat SMA. Iyo. Nah, kita tentu sangat-sangat berharap. Ya. Ya, dengan cara dan pola-pola nan sarupo itu, mudah-mudahan. Ya. Jadi, nan kebesaran adat Minangkabau bapitatah patitih nan saroman iko, Ya. nah, apopun itu namonyo, entah bapatu, bapidato, baalua, atau bapasambahan, Ya. itu tetap lestari. Iyolah, iya. Dan kita tentu juga tidak ingin juo iko jan sampai tak ado pulo di kampuang kito di Batam. Jadi, walaupun di parantauan, kito buliah bapitatah patitih, mambawakan adat Minangkabau. Subhanallah, ya. Ambo yakin Tuan ko mungkin pernah lo ka Jakarta lo, nah. Ka Jakarta. Iya. Perjalanan tigo ko jauh. Oh, gitu. Mudah-mudahan besok Jakarta. Jadi ayam aduan lo ka Jakarta, kan? Nah, yo, model itu, Pak. Iyalah, betul. Iya, ya, sebab ado juo beberapa dunsanak ambo yang saguru maupun nan saniniak. Itu memang, yo, ambo caliak beliau tu, kini kalau di kampuang, ambo kalau di rantau, nah, beliau tu lah yang menjadi urang tuo dek dunsanak-dunsanak kito yang ado di rantau. Iya, iya, iya. Inyo mambuek lo acara bantuak kito di kampuang. Iya. Ah, jadi ado lo petatah petitih yang sarumo, basamo seperti di kampuang. Iyalah, iya. Ya, kalau untuk sekedar hanyo untuk baralek, japuik marapulai, mintak doa urang ka pitaruah, itu boleh-boleh sajo. Iya, mungkin di rantau yang belum boleh kita lakukan adalah batagak gala sako. Sako, betul. Tapi kalau gala sang sako, silakan. Silakan, ya, subhanallah. Dengar dulu deh, Bo. Begitu, Pak Datuk, ya. Ah, itulah langsung closing statement bagi Datuk, Pak Datuk tadi. Alun lai. Alun lai, siap. Hanya harapan saja. Harapan, luar biasa, Pak Datuk. Ya, subhanallah. Tanpa taraso, Pak Datuak, lah labiah 60 minik gitu. Kurang lebih, ya. Nampaknyo kok selo, nampaknyo lah agak lungga tangguang nampaknyo, ya. Kalau beliau lah biaso. Oh, lah biaso beliau tu. Lah pulang padang beliau, Pak, ya. Yo, kalau awak macam iko ko, iyo ado jo kato jo saketek. Iyolah, Pak Datuak, iyo. Ni nan kato nan untuak ka duduak ko, ayo dah. Ah, cubolah ka satu jam, Pak Datuak. Nan itu tu, iyo untuak babiliak kacik, biliak gadang, ndak bisa diuraian nan rami. Oh, baitu. Hanyo itu lo. Tapi kalau nan untuak situ tu, iyo, kalau kaji, iyo bacigok pulang. Supayo awak ndak jan panik sajo nyo. Iyolah, iyo. Aduh, tu ko dak mulo dah. Iyolah, betul, betul. Samo jo kaji nan tadi nyo, mamakai garak daripado Allah, mamakai warih daripado Nabi. Iyo. Sajak dari sinan tu awak dah, kalau lah jo, lah duduak jo nan itu tu, mak jo ka panik awak lah. Iyo. Subhanallah. Iyo, nak kaji ko nak basampai lah situ kalau di situ urang. Kalau tukang-tukang itu tu, yo sampai sinan carito. Iyolah, betul, Pak Datuak. Iyo. Babarek, awak babarek main bola. Kalau tanago tu nan ka dikajang ke, panek dah awak adonyo. Iyo, iyo. Kalau manembak bola tu, yo, kalau jo kaki tu dah deh. Iyolah, Pak Datuak, iyo. Jadi betul lah. Caro kau untuak baguru jo urang kampuang nyo macam tu. Iyolah, iyolah, Pak Datuak. Nyo nan tasirek nan babaco. Iyolah, iyo, nan tasurek, apa banyak tadi urang. Iyo, iyo. Kalau di kampuang kan nan tasirek kan namonyo. Iyolah. Itu. Iyolah. Subhanallah, luar biasa. Iyo, luar biasa. Tadi dalam ambo tu, Pak Datuak. Iyolah. Baiklah, Pak Datuak Panji Alam, jo Pak Datuak Panduko Sati. Iya. Alhamdulillah, beberapa pinjangan kito, Pak Datuak, edukasilah namonyo untuk anak kamanakan kito. Iya. Nampaknyo wakatu juo lah mamisahkan kito. Iya. Jadi seperti biaso, Pak Datuak, bamulo, baitu pulo baakia. Iya. Ya, baik. Jadi, ni, aku ado saketek lo manjalang awak ka manutuik. Ka manutuik ko. Ya. Ko kato-kato panutuik lo dari ambo. Ya. Di, ko caro kampuang apo panutuiknyo. Ah, iyo. Aduh, itu kan dia, cara kan. Di nan kato dari kampuang, dalam riang rusuah lah tibo. Iyo. Ka muko indak kaliatan. Iyo. Karajo tak sudah tabangkalai, tibo wakatu mamisahkan. Nan di jalan basimpang duo. Iyo. Sapu sarok guluang lah lapiak, lapeh lah kami jo ati suko. Suko. Nak sanang ati kami bajalan. Rilakan aia nan taminun, walaupun nasi nan tamakan, usah manjadi lilik sumbiang. Iyo. Maafkan kami lahia batin, naknyo manjadi darah dagiang ka ma, Datuak. Ah, itulah. Itulah. Luar biasa. Iyolah. Aduh. Padek Pak Datuak, yo? Padek. Ah, iyolah. Ah, iyolah. Nanti ambo agiah lah wakatu untuak Pak Datuak, untuak manyapo pamirsa kito untuak tarakhir, Pak Datuak, yo. Untuak samantaro, dek wakatu lah bajalan juo, lah, ibarat bajalan ko Pak Datuak, lah sampai di bateh kito. Iya, iya. Untuak samantaro, kito pause dulu. Iya. Kito pasambahan baliak, Pak Datuak. Iya, pasambahan, iya. Ya. Alah, Pak Datuak. Ma, Pak Datuak Panjang Alam. Yo, ambo Pak Labai. Ya. Salam sambah tibo di Pak Datuak, maaf mintak gadang sakali gawa baribu kali ampun. Ya. Ma, Pak Datuak. Yo, ambo Pak Labai. Sungguahpun Pak Datuak surang nan ambo sambah, nak sarapek ganoknyo lah jo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai sudah bendang dalam nagari. Iyo. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Iyo. Bundo kanduang Limpapeh, rumah nan gadang Sumarak Alam Minangkabau. Iyo. Unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka sarugo. Iyo. Taruihnyo kapado generasi mudo, parik paga dalam nagari. Iyo. Elok tapian dek nan mudo, elok kampuang dek nan tuo, elok nagari dek pangulu, elok musajik dek tuangku, elok rumah dek bundo kanduang. Iyo. Kacimpuang pamenan bani, rasian pamenan lalok, kok indak tasambah jo tasalami, jo maaf sajo ambo Datuak, Pak Datuak. Samo-samo, Pak Labai. Ya. Ma, Pak Datuak Panjang Alam. Ambo, Pak Labai. Salam jo sambah tibo ka Pak Datuak baliak. Nitah, Pak Labai. Alah nan manjadi buah rundiangan dari diri ambo tarhadap diri Pak Datuak kini ko, iyolah, bakecek Pak Datuak juo. Iyo. Kok bajalan lah sampai ka bateh. Iyo. Kok lah balayia rasonyo lah sampai ka pulau. Iyo, Pak Labai. Nan taniak di ati, nan di ama lah pacah. Iyo. Ba artinyo kini Pak Datuak, dek wakatu lah bajalan juo, ari lah barembang malam pulo, yo nak mintak izin jo sipaik ambo ka Pak Datuak kini ko, yo mintak untuak manutuik acara kito ka Pak Datuak, ah. Asa kito salam jo sambah ka Pak Datuak dulu. Lah sampai dek Pak Labai Sutan. Sakiro-kiro Pak Datuak. Kok nan sapanjang pituah Pak Labai Sutan, iyolah kato sabananyo, kato iyo batarimo, kato nan kato mati, kato nan untuak kito bacorokan. Nan bak sakarang iko kini tibo di badan diri ambo, duduak lai baduo jo batigo, duduak lai bacampua jo nan tuo. Samantaro ambo baiyo, sipaik manantilah Pak Labai Sutan. Ya, lah sampai Pak Datuak. Bilang alah Pak Labai Sutan. Ndak ka diulang lai Pak Datuak, lah dalam adaik lingka pusako tu Pak Datuak, silakan Pak Datuak. Ah, ambo sipaik maamalkan. Ya. Malah Tuan ambo Datuak Sati. Lalukanlah, Datuak. Ya, Pak Datuak, pusako ambo, Tuan. Adopun kato nan kan diwalakkan pado Datuak tumbuah sarupo ko kini, lah tibo pulo panyambahan dari silang nan bapangka, karajo nan pokok di ateh nan kini. Bana ari nan kini lah tibo pamintaan, artinyo bana lah kok bajalan lah sampai ka bateh, balayia lah sampai ka pulau, lah di ama lah pacah, lah ujuik lah sampai. In atau ka itu, dari silang nan bapangka, nak manutuik acara kito kini, nak izin dari kito kini, Tuan Paduko Sati, mintak sipatan ambo. Alah sampai di Mak Datuak, eh? Dibilang alah, Tuan. Ah, nan ka dipananti dan tantang parsambahan Mak Datuak nantun, ma pakai nadek niniak mamak, karih luruih mato bakelok, loyang manuruik kelok lilin, dima patinyo nan ka tagok, mamakai raso jo pareso. Iyo. Ado balanggan jo babateh, eriang jo gendiang nan nyo jago, contoh diambiak ka nan elok, malampau bateh pasupadan, siriahnyo panjek dek karakok. Iyo. Ama sakadar itu, Kabar sampai. Lah sampai dek Tuan Paduko Sati. Ah, bilang sungguah itu leh. Kak, sapanjang panitahan Tuan, iyolah kato sabananyo, kok bakato lah dalam alua, dalam undang limbago, kok manyambah dalam batata. Iya. Nan salembak pado itu, tipak di badan diri ambo, nan mangamang, nan marusuah kini mah ko Tuan. Ya, artinyo bana di ma, artinyo bana nan bak tampuruang lago anam, pai tigo bulangan tigo, bilangan sakito juo, bukannyo Tuan ka disisia, ka disibak, ka ditinggakan di bateh adat jo limbago. Iya. Nan kito urang Islam nan elok samo dipakai, nan buruak samo dibuang. Iya. Tapi nan di sabaliak pado itu tantang mamulang kato, bamintak ka Tuan untuak sampaikan ka Labai Sutan. Sakian dari ambo. Ah? Sia mamulang tu? Sini tu lah mamulang lah. Itu lah. Sini tu lah mamulang lah. Yalah, yalah. Ya kan tentu iyo, tua-tua bau pias undang itu kudian. Oh, itu. Abang minta kan iyo. Ah, itu. Yalah, Pak Labai Sutan, kepada Pak Labai. Ya. Yalah, Pak Labai Sutan. Sambah tarimo, Pak Datuak. Adopun kato lah tawalak, nan manjadi walaknyo kato, Pak Labai Sutan sifat mananti, kami sifat baiyo. Lah kami paiyo patidokan, lah kami paukua pajangkokan, kok panjang alah barueh, kok kotak lah babuku, kok bulek lah buliah digolekkan, picak lah buliah dilayangkan. Satantang pintak jo pinto dari Pak Labai Sutan tadi, dek tinggi talambek jatuah, dek jauah talambek tibo, bukiknyo tinggi, ngarainyo bedo, sulik jo sanjang malangkahkannyo. Langkah salangkah lah jadi duo, kato sapatah lah jadi matan, dek mangawik sabi gawang, dek maawai sabi raso, abilah tajuang dah balaku di lipuik tanjuang jo pulau. Nan satantang di malam nan sahari kini, di hari nan sahari kini, di malam nan samalam nangko. Dek duduak kito bapusu, tagak kito baumpuak, iyo dek ado niat nasar, napasu kandak ati. Manolah ruponyo nan manjadi niat nasar, fardu kandak ati, iyolah dek satantang kito manjalankan amanah daripado pimpinan redaksi kito untuak manyampaikan program Ngobrol Pintar Ngopi nan bertemakan baradaik, dengan judul untuk malam kini Memaknai Pasambahan Adat. Nan satantang itu mungkin nan kan jadi saponyo dek kami, dek lah bajalan lah raso lah sampai, balayia lah sampai ka pulau, artinyo bana, nan di ujuik raso lah sampai, nan di kaua raso salamat, alah salamaik samparono. Nan di subaliak pado itu, kini ma Pak Labai tipak di badan dari kami nan baduo. Apo nan kami sampaikan tadi, kok tak sasuai barih jo balabainyo, kok dak tibo di kato adatnyo, kok dak talatak pado tampeknyo, dek karano kami baduo ko hanyo manusia nan basifat gawah karano Allah nan basifat kadim, artinyo bana, iyo mintak dibari maaf nan sabanyak-banyak. Nan salembak daripado itu, tantang pintak jo pinto dari Pak Labai Sutan, pintak alah ka babari, kandak alah ka balaku, alah ka sanang hati Labai Sutan. Lah sampai Pak Datuak? Dibilang alah Pak Labai. Sapanjang parintahan Pak Datuak nan ka tangah tadi lah rancak suaro danga, lah elok rupo diliek. Iyo. Bak kecek Pak Datuak juo, kok jatuahnyo, kok tabangnyo ka langik jadi bintang, taserak ka bumi jadi bijo, jatuah ka lauik jadi ikan. Iyo. Baitu bana kasiahnyo. Kato nan bana nan basampaikan. Insya Allah, Pak Labai. Artinyo bana nan Datuak sampaikan tadi, iyolah talambek manjawab pertanyaan, parmintaan ambo tadi, bukan talambek disangajo. Iyo. Tapi mampaiyo patidokan jo angku niniak mamak sarato alek duduak tangah rumah nangko kan baitu. Iyo, Pak Labai. Kok tingginyo, jatuahnyo tampek tinggi, kok bajalan tampek jauah, itulah panyababnyo Pak Datuak, ya. Iyo. Ya. Alhamdulillah, Pak Datuak, kok manyimak ambo dari awal sampai ka ujuang, dari pangka sampai ka akhia. Alhamdulillah, lah paham ambo tu, Pak Datuak. Insya Allah, Pak Labai. Salembak daripado nantun, ibarat makan ko Pak Datuak. Ya. Lah sudah gratis batambuah pulo Pak Datuak. Ya. Artinyo Pak Datuak Panji Alam tadi lah maambiak kesimpulan. Ya. Ya, untuak kamanakan kito, baik yang ado di ranah di perantauan, tantang arti atau memaknai dari pasambahan. Ya. Kito berdoa Pak Datuak, mudah-mudahan menjadi pembelajaran bagi mereka. Insya Allah. Ya. Dan bak kecek Pak Datuak juo tadi, iyolah, ado alih generasi hendaknyo. Ya. Kan itu Pak Datuak. Ya. Salembak daripado nantun, tagamang tagampa lo Pak Datuak baduo tadi nan tadanga di ambo, namonyo manusia basipaik gawah, Allah basipaik kadim, itu batua Pak Datuak. Iyo. Ndak talapeh pulo dari ambo. Iyo. Ha, ibarat kato, kok bacaan nan di ateh tabaco di bawah, Iyo. Ha, bacaan di bawah tapaso di dapan. Iyo. Ha. Ya, sasamo minta maaf jo kito kapado manusia dan minta ampun kito kapado Allah Pak Datuak. Iyo, samo-samo karilaan Pak Labai. Ya, maaf Pak Datuak. Iyo, ambo Pak Labai. Ndak nyo lai. Bak kecek Pak Datuak juo, kok bajalan lah sampai di bateh, balayia lah sampai ka pulau. Kami dari seluruh kru, khususnyo ambo sandiri, mangucapkan ribuan terima kasih pado Pak Datuak baduo. Iyo. Ya. Berdoakan mudah-mudahan apo yang telah menjadi cucuk papah dari Pak Datuak baduo tadi menjadi amal ibadah. Amin. Bagi kita bersama. Amin ya rabbal alamin, terutama untuk awak duo. Iyo. Amin ya rabbal alamin. Kalau itu Pak Datuak, kita hentikanlah rundingan kita, kita tutup acara kita dengan menyapa pemirsa kita, Iyo, Pak Datuak. Dibalalu Pak Labai. Terima kasih, Pak Datuak. Pemirsa Suara Minang TV di ma sajo barado, alhamdulillahirabbil alamin, talabiah 90 minik kito basobok, basarato membahas tantang memaknai arti pasambahan dengan narasumber yang sangat luar biaso, yang mano dari awal sampai akhir tadi beliau cucuk papahkan bagaimana pengalaman beliau, baa pulo caro trik-triknyo untuk maapa pasambahan, kemudian pengalaman-pengalaman yang sangat berkesan bagi beliau, yang disebut juo sebagai ayam aduan ya, Pak Datuak, ya. Ya. Kalau ambo mengistilahkan tadi juru bicara. Juru bicara. Ya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi seluruh pemirsa kami di ma sajo barado. Mudah-mudahan kesempatan kini ko bisa taurang baliak, ya, terutama dalam membahas masalah adaik kito. Di mano adaik kito adalah konsepnyo indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan. Itu Pak Datuak Panji Alam. Iya, iya. Pak Datuak Panji Alam. Iya, iya. Kalau itu pemirsa, akhirnyo ambo Andi Samudra basarato Pak Datuak Panji Alam dan Datuak Angku Datuak Paduko Sati mengucapkan terima kasih atas perhatian dan kemakmuran bersama. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan lupo pemirsa, Suaro Minang TV, suaronyo urang awam. Urang awam. Ya. Oke. Alhamdulillah. Ah, terima kasih. Allah, salam.